Gloria, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan stima, aleluya. Sí, Señor, gloria na Dios, Tata Santu, danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, oh sí, Señor. Oh, Rabba Santo, aleluya. Aleluya. Santo Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Ora, alabá Santo, hermano. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente ki aleluya. Gloria na Dios. E 11 di augustus 2025 ki djaluna siman completamente bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, pa nos bida, Señor, oh Dios. Danki pa mi bida. Bida di mi kasá, Señor, oh Dios, nos yunan, nos nietonan, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa nos kas, Señor, oh Dios. Danki pa ministerio, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, tur kos ku ta aba forma, Señor, oh Dios, nada, nada di nos mes. Bendishoná bo ta, Tata, den mente ki Tata, oh Dios, bo boluntat, no boluntat di hende, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, date palabra, oh Dios, bibu den nos bida awe. Tata danki, oh Dios, e kaminda ku bo forma tu kaminda liber pa nos kana riba dje, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, Tata, bo siña nos si ta den bo reino, Señor, oh Dios, i buska bo, bin buska bo presensia tur mainta. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mainta ki tu mainta di bo, e mainta ki, Señor, oh Dios, ku nos ta kana den bo outoridat i den bo poder, e mainta ki, Señor, oh Dios, niun plan, niun plan robes, nada desigual, No por yega pasobra nos ta den un akuerdo, anto den unidat, den bo presensia manera bo ke pa nos ta. O Dios di gloria, nos ta nos ta gradesi bo danki, o Dios, tur lokual ku abo a forma, tur e poder, tur kos di abo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa kada palabra ku bo ministra den kada un bida, kada un kas, Señor, o Dios, kada un situashon, Señor, o Dios. Bendishoná ta nos kada un, o Dios, ku a bini den un akuerdo e mente kisá ta pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Tata, ensalsá bo nòmber, pasobra tur honor i gloria ta bai na bo. Danki, o Dios, ku bo usa ku bo Spiritu Santu guia nos den mente aki, Señor, o Dios, i konhuntamente nos ta bini, Señor, i grita na bo. Tata, o Dios, pasobra nos tur, o Dios, mester di abo. O Tata, nos tur mester di mas konosementu di abo. Nos tur, o Dios, tin nos situashonnan, Señor, o Dios, ku ta abo so por solushoná nan. Tata, den nos bida tambe, o Dios, nos sa, o Dios, ku ta abo, o Dios, t'e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, ku imposibel bo ta hasi posibel, ku invisibel bo ta hasi visibel. O Dios di gloria, bendishoná nos trabou, bendishoná nos kas, bendishoná nos kaminda, nos pianan, nos mannan, nos wowonan, Unda ku nos mira, o Dios, ta kosnan di bo so, kosnan, o Dios, ku ta enkresé nos, nos, bo presensia, o Dios, den nos, o Dios, Tata, danki, o Dios, danki pa bo presensia den mente aki, danki, o Dios, pa bo gloria den mente aki, danki, o Dios, pa guia spiritual den dia djawe, danki, o Dios, e tur kos ku nos mishi kuné den e siman aki, o Dios, lo ta bendishoná, Tata, tur kaminda ku nos mira lo ta bendishoná, Kiko ku nos tende lo ta bendishoná den siman ki ta nos a deklará bendishon kompleto di abo den siman ki o siman nobo ki den nos bida. Tata, pasobra nos a tuma parti den simia Abraham, Señor Dios, i nos ta i nos tin nos i nos i nos ta bendishoná pasobra Tata, o Dios, nos rikesa ta den gloria. Tata, Cristo a biba pober riba e riba mundu, Señor Dios, pa nos por biba den rikesa i den gloria. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, tur lokual nan di awe, Señor, o Dios, ta den bo nòmber, Señor, o Dios. Danki, o Dios, tur lokual ku ser menshoná, o Dios, ta den bo nòmber, Señor, o Dios. Danki, o Dios, o den momento ki mi a inta aki, Señor, o Dios, tur kos ta ser entregá na abo, Tata, pa nos ta kompleto, kompleto bo dilanti. Limpi puro anto den un spiritu anto den bèrdat, Señor, o Dios. Bendishoná bo, Tata, te mente ki Tata, tu mente, o Dios, ku ta bo forma. Tata, tu mente ku nos lo bai gloria pa gloria. Un mente, Señor, o Dios, ku ta bo boluntat lo ta kompleto den nos bida, pero gloria na Dios. Tata, danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa éksito i prosperidat den siman nobo aki. Danki, o Dios, unda ku nos yega, ken ku bin papia ku nos lo ta lo lo risibí bendishonnan. Danki, o Dios, unda ku nos yega, Señor, o Dios, atmósfera lo kambia pasobra e gloria ku nos ta karga, o Dios, ta tremendo. Bendishoná bo, Tata, den siman ki lo ta un siman nobo, un siman nobo ki tremendo. E siman ku nos lo bai gloria pa gloria, ku bo poder lo ta grandi riba nos. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, nos a kis pa be mente aki. Nos a kis pa bo, Señor, oh Dios, ku ta abo lo ministra un ta nada nada. Danki, oh Dios, pe kanal ku bo forma aki ku bo siña, siña nos di ta disponibel, oh Dios, pa bo ministra dor di nos ta kada un ku konosé bo. Kada, oh Dios, kada ham, kada kas ku tin nesesidat di bo Spiritu Santu, oh Dios, kada kas ku tin nesesidat di orashon, Señor, oh Dios, danki ku bo forma nos. Ku bo forma nos di ta den un akuerdo, den un boluntat, o Dios, pa bo palabra por yega te kaminda man den nun por yega i bo boluntat lo ser kontinuá, o Dios, den kada kas, den kada situashon, o Dios di gloria, Tata, awe ta fabor, awe fabor, awe, o Dios, fabor ta na nos banda, Tata, engrandesé, o Dios, tur lokual ku ta den nos, o Dios, pa kada un bia ku nos hisa nos man, algu nobo tin ku sos kada un bia ku nos papia, Señor, o Dios, ta bo palabra i engrandesé bo nomber de dia djawe. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa tur kos ta di bo, nada nan ta di hende den e nomber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, oh Dios Todopoderoso, e palabra di bo, e palabra di bo, Dios, tambe ku a bira bibu, e palabra di bo tambe ku a kontinuá den e nomber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Danki, Tata. Danki Tata, oh Dios, bo ta bendishoná. Bo ta un Dios tremendo. Bo ta un Dios Alfa i Omega, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. E meinta ku aba forma aki, e meinta ku ta di bo, oh Dios di gloria. Aleluya. Danki Tata. Danki, oh Dios, Tata, bo ta e Dios tremendo. Aleluya. Mi rumannan tur, Dios bendishoná mi rumannan e meinta aki. Aleluya. Gloria na Dios, e meinta aki, 11 di augustus. 2025 djaluna ruman nos tur ta bai p'e amen gloria na Dios ta Dios su palabra ta Dios su poder nada nada no ta di nos aleluya gloria na Dios Señor oh Dios bendiciona bo ta tata bendiciona bo ta oh Dios di gloria aleluya tata oh Dios sigui bo ministra Sigui bo ministrá den e mente aki, o Dios Tata, bo Palabra. Bo Palabra, o Dios, lo ta grandi den nos bida. Algu nobo lo sosodé den e mente aki, o Dios di gloria. Aleluya. Tata Santu, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa den e mente aki bo ta poderoso. Danki, o Dios, pa den e mente aki bo ta glorioso. Aleluya. Danki, Señor. Ora un rato, señor, hermano. Aleluya. Gloria na Dios. Ora santo robo sete. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Tremendo Dios ta. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios, oh Dios di gloria. Tata de mente ki nos ta pini huntu, Señor, oh Dios. Nos ta bini huntu, Señor, oh Dios, pa bo poder, pa bo gloria, pa tur kos di abo, Señor, oh Dios. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, Tata, abo ta, oh Dios, ta nos autor, oh Dios, di nos fe. Abo ta esun, oh Dios, ka yama nos tur mente pa bini den bo presencia i engrandece na bo tur honor i gloria, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Tata den mente ki, oh Dios, purifiká nos. Purifiká nos, oh Dios, pa nos por kanda riba un kaminda yega mas serka di bo. Tata, laga bo intervenshon divino, oh Dios, ta parti di nos den mente ki, Tata. Kiko ku nos papia, unda ku nos yega, oh Dios, Tata, ta un enkuentro, enkuentro nos tin ku abo, pasobra ta abo ta guia nos. Ta abo, Señor, oh Dios, ta bin biba den nos, oh Dios, pa kambia nos sistema, pa kambia nos bida, pa kambia tur kos di nos. E meinta ki, oh Dios di gloria, aleluya. Tata Santu, danki Señor, oh Dios, Tata. Nos ta bin ku ne meinta ki, mi rumannan tur, bendishoná nos ta, aleluya. Gloria na Dios, aleluya, ku nos por ta huntu pa bin, pa bin enkurashá, motivá tur nos rumannan, oh Dios. spiritualmente den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Laga bo poder, o Dios, den kada orashon, kada orashon ku ser hasi, kada un nòmber ku ser menshoná, o Dios. Laga bo outoridat ku bo poder ministrá, Señor, o Dios, nada, nada di nos mes. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya. O raba santa raba sete rebe sita raba. Oh, aleluya. Gloria na Dios, Señor. Sí, Señor. Asina mes, Dios mi mi rumannan. Aleluya. Gloria na Dios. Hala un koffie aki. Aleluya. Atene mente aki, Señor, oh Dios. Oh Tata, nos ta trese nos ruman, nos konhuntamente, Tata, laga bo poder, duna nos forsa tur mainta, Señor, oh Dios, pa nos por ta den un akuerdo, pa bo boluntat por ser kumplí den tur mainta den nos bida. Kiko ku nos hasi, Señor, oh Dios, ta bo palabra. Un ta nada di hende, den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria, mainta ki, Tata, nos ta bin, nos, nos, nos ta konhuntamente i nos ta menshoná e nòmber di Randolph Sancho. Tata danki o Dios pa Randolph Sancho riba djaluna ki e djasun di augustus ki o Dios Randolph Sancho huntu ku nos Tata huntu ku su rumannan tur den e mente ki Señor o Dios engrandese bo nomber Tata i na bo tur honor i gloria Randolph a bin huntu ku nos Tata yama na bo Señor o Dios Tata. Danki Señor, oh Dios, y nos tur conjuntamente rumannan, laga nos grita na Dios e nomber di Randolph Sancho. Corda bon ruman, den un acuerdo nos ta, nos tin cu menciona otro su nomber, pa e ta dilanti trono di Dios, nos tur hunto, Señor, oh Dios, Tata, danki, danki Tata, oh Dios, pa bida di Randolph. Danki Tata pa bida di Randolph, su yunan, su nietunan. Danki Tata, oh Dios, pa su cas, su trabou, oh Dios, su ser kerinan. Danki, oh Dios, pa tur lokualnan di abo, oh Dios, rònt di dje di dia djawe. Danki pa sabiduria i konosementu, oh Dios, riba e dia djawe. Danki, oh Dios, pa e momentu ke ta papia ku adorashon asina abo, oh Dios, ta glorioso. Bendishoná Randolph Sanchez ta den mente ke ta e palabra di bo, oh Dios, ka o ka un impakto den su bida. E palabra di bo, Dios, Señor, oh Dios, Tata, ka tuma posishon den bo bida, a bira realidat den su bida. Danki, oh Dios, pa e bida spiritual ke tin. Danki, oh Dios, ke las mes disponibel, oh Dios, pa bo gui'é tur dia. Bendishoná ta Randolph Sancho den mente ki Tata, oh Dios, bo palabra, bo palabra, oh Dios, ka bira bibu den su bida. Bendishoná Randolph Sancho ta, oh Dios, e poder di abo, Señor, oh Dios, ku ta den su bida awe. Danki, oh Dios, pa éksito i prosperidat riba e siman nobo aki. Danki, o Dios, pa tur bendishonnan di abo den su bida, o Dios. Danki, o Dios, e kaminda ke ta kanta riba piedra. Bendishoná ta Randolph Sancho, o Dios, tara tur dia di nobo. Tur dia, o Dios, bo miserikòrdia, bo kompashon riba su bida ta di nobo. Danki, o Dios, pa bo miserikòrdia, o Dios, ta kompleto, o Dios, tata, den nòmber di Cristo Hesus. Laga Randolph ta éksito i prosperidat den su trabou. Laga su yunan ku su nietunan tur ta éksito i prosperidat nan tin den nan tur lokual nan konta ta hasi. Laga e fakansi ki, o Dios, ta un fakansi bendishoná pa nan tur. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta Randolph. E meinta ki e siman nobo ki e siman nobo yen yen di kos nobo di Dios. Para pa bo risibí na Dios. Papia na Dios awor aki pasobra di Adolfo shelu ta abrí. E shelu ta abrí Dios ke tin un komunion íntimo ku bo. Tata ke ke mi Dios ke ministrá den bo bida. Papia na Dios. Papia na Dios, Randolph. Nos ta den un akuerdo, un unidat kompleto. E kurpa manera Hesus a bisa, Mi ta bin buska e kurpa Yen e Spiritu Santu, yen e bèrdat, sin mancha, sin ploi. Bo ta tuma parti ku bo Papia na Dios awor, Grandòl. Bo ta bendishoná, Tata Santu. Nos ta bin ku nos ruman. O Dios di gloria, Rutmila Medani La Cruz, aleluya. Tata, danki, o Dios, pa Rutmila Medani La Cruz den mente ki Tata ta huntu ku nos, Tata, huntu ku su rumannan tur den un akuerdo pasobra sa Rutmila sa, o Dios, tur honor i gloria ta bai na bo. Rutmila sa, o Dios, tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, tabata e poder, e poder ku ta bin djariba, e divino. Tata, danki, o Dios. Rutmila sa ku te te porta. Tur meinta, Señor, o Dios, e ta bini, Señor, o Dios, huntu ku nos den unidat i un akuerdo, pasobra e sa, o Dios, tur meinta, o Dios, bo miserikòrdia, bo kompashon, bo Tata, bo grasia tur dia ta di nobo, anto tur dia bo ke pa nos bini den un akuerdo, den un unidat dilanti bo trono, o Dios, pa nos tin komunion íntimo ku bo den nos kas, o Dios, pa grita na bo i bo boluntat sea kontinuá den nos bida. Danki, o Dios, p'e sabiduria i konosementu ku bo duna Ruth Miller Medani La Cruz, Señor, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, bo poder, bo gloria, bo bo grasia, tur kos den mente ki sabiduria i konosementu laga nos tur grita na Dios, Tata, danki. Danki, o Dios, pa bida Ruth Miller La Cruz Medani. Danki, Tata, pa Ruth Miller, pa famia La Cruz kompleto, famia Medani kompleto. Danki pa su bida matrimonial, su tata, e pastor di kas, Mustafa. Danki pa su yunan, su nietunan. Danki pa bo boluntat den su bida. Danki pa sabiduria i konosementu. Danki pa revelashon den profundidat di su bo palabra tur dia. Danki, o Dios, pa forsa ku bo dun'é. Forsa ku bo dei sabiduria, o Dios, ke por para den e momentonan difisil aki. Pero e siman aki ta un siman di deklará bendishon riba nos bida, pasobra nos ta pará firme basta rato kaba Rutmila bo ta huntu ku nos. Yama Dios danki pa tur kos, pasobra esunnan ku esunnan ku ta pará ei ei tambe e promesanan di Dios tambe yama danki pa nan, pasobra tur kos ta spiritual. Imposibel tin ku bira posibel, invisibel tin ku bira visibel den bo bida, pasobra Rutmila bendishoná bo ta den mente ku e palabra di Dios ku ta ministrando den bo bida. Algun nobo ka sosodé, para pa Dios. Tata danki o Dios e e danki o Dios bo palabra danki o Dios bo kosnan o Dios tur kos di abo danki o Dios ku nos mira mente ki ta de komunion intimo ku tin ku bo kada lagrima kada kada doló kada kos o Dios ku ta di bo bo tin nan tur tene nan tata bo bo ministra na e tempo apropiado den su bida bendishona Ruth mila bedani ta e mente ki ta de familia la cruz o Dios espiritu di bo espiritu limpio ku ta ministra dor di dje den Den su rumannan, su famianan, tur, oh Dios, famia, oh Tata, den tur esunnan ku ta den desobedensia, Señor, oh Dios, awe, tur rudia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá ku tabata Dios Todopoderoso, ku tabata e Alfa i Omega, Tata, ministrá den su bida, Señor, oh Dios. Ministrá den bida, oh Dios, di Ruth Miller Bedaña de Meinta ke la cruz, Tata, e komunion ku tin ku bo, Señor, oh Dios, laga e keda papia ku bo, Señor, oh Dios, Pa bo por yega te caminda en conoce nuende, te caminda en conta nuende, Señor, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta Ruth Miller Medai de mente aki, e mente aki te palabra di Dios, e poder di Dios ta ministra, oh Dios Tata danki. Danki, oh Dios, pa nos Eugène y ruman Eugène Jansen. Bendiciona ta Eugène Jansen de mente aki, Tata, tambe sa, oh Dios, cu ta bo ta prioridad su bida, cu ta bo Dios te Dios di Alfa y Omega, ta bo ta Dios locual cu bo cuminsa nunca ta keda na mitad. Tabata Dios Tata di Abraham, Isaac i Jacob. Tabata Dios Tata, o Yahweh. Tabata Dios Tata, o Dios kende ku Spiritu Santu a guia, guia Eugène Jansen tur dia, o Dios. E sa, o Dios, e komunion íntimo, e komunion íntimo, Tata, o Dios, e relashon, o Dios, nos tur den un akuerdo, den unidat, o Dios, tin poder, tin gloria, o Dios di gloria. Danki, o Dios, den mainta aki, Eugène Jansen ta huntu ku nos, Tata, pasobra engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, oh Dios Tata, laga nos tur grita na Dios Tata, danki, danki Señor, oh Dios, pa bida di Eugène Jansen, danki Tata pa su bida matrimonial, danki pa su kasá, danki, oh Dios, pa su ser kerina, danki pa su kas, su trabou, oh Dios, danki pa e dia di awe kompleto, oh Dios, danki pa bo boluntat, danki, oh Dios, bo guia, danki, oh Dios Tata, tur honor i gloria ta bai na abo, danki, oh Dios, e hòmber ku bo a forma, laga nos tur grita na Dios Tata, danki. Ki bo bini Eugène Jansen. Oh Dios di gloria, danki Tata, oh Dios Tata den mi aki, Tata e posishon ke ta, oh Dios, abo sa, abo form'é, abo bo ta einan, den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, laga bo gloria, laga bo poder ministrá dor di dje, rònt di dje, e atmósfera a kambia kompleto, bo Spiritu Santu, oh Dios, ta disidí, bo Spiritu Santu ta gui'é, Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, den e integridad, oh Dios, cada un bia, cada un hende ke papia ku nan lo risibi bendishonnan, cada un kaminda ke yega, oh Dios, ta bo gloria, cada un kos ke hasi, oh Dios, un toke spesial, den nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, e mente aki, e mente aki ta un mente glorioso. Danki, oh Dios, pa su vida matrimonial, su kasá. Danki, oh Dios, ku bo duna un kasá, oh Dios, bo ta ministra tur di su kasá den su bida. Oh Tata, danki, oh Dios, pa e spiritu di obedensia ku bo dun'é, ke ta tende di su kasá i papia, su kasá papia kuné, oh Dios, Tata, tu ta puntra Dios pasobra. Danki, oh Dios, ku bo a ser pastor di kas. Danki, oh Dios. Dios den obedensia ta biba Dios pa e yega, pasobra el a konosé potenshal di abo ku ta biba den dje kaba i e kaminda e lus ka sende riba su e propósito ku bo tin p'e, o Dios di gloria. Danki, o Dios, manera bo ta bisa den buki di un Pedro kapítulo kapítulo sinku versíkulo seis ku Somete bo mes bou di e man di Todopoderoso, anto e lo halsa bo na e tempu apropiá. Gloria na Dios! Date e palabra ku a bira bibu den bida di Eugène. Danki, o Dios. E palabra, o Dios, ta su ta su lus pa su lampi, o Dios. Den gloria na Dios Tata. Bendishoná ta, o Dios, su protekshon ta bin bou di e hala ku ta Todopoderoso. Danki, o Dios, tur dia su bida kompleto, su su na e kas kompleto, su tur kos, o Dios, ta den Den bo sombra, kubrí bo di bo sanger, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Eugène, bo kasá ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, tur kos ta bendishoná. Kòrda bon awor aki, bo e shelu ta brí, Eugène. Nos ta motivá, nos ta enkurashá ku orashon tur meinta na òrdu, den disiplina, den obedensia. Anto ora mi kaba, Eugène, keda bo papia na Dios pasobra bo ta Bo ta bohor den e grupo, den e unidat, den un akuerdo. Papia na Dios pa Dios tende bo, tende bo nesesidat. Papia na Dios pa Dios por ministrá kaminda Dios tin ku yega. Grita na Dios, laga nan kere kiko bo ta den bo trabou, pero bo si sa bo ta papiando ku e Tata riba tur tata. Bo mente mes keda di focus papia den bo mente, pasobra Beibel ta papia meditá di dia anochi, ke men orashon poderoso tambe. Tambe bo por meditá riba dje ta tur ora e mester ta vokal. Bo por meditá poderoso. Gloria na Dios, Eugène. Bo ta bendishoná. Aleluya. E palabra di Dios ta un kaminda den bo bida. Kaminda no tin nada mas di hasi. Someté a tu sòri pa tur ora bo ta den e reino. Tur kos por bini, pero e reino di Dios, e presensia di Dios, Bo ta cuando cu bo yega bo ta cana cu e presencia. Nada nada no por stroba e presencia di Dios den mente cu ora bo ta cuminsa bo dia cu Dios. Shen bo ta bendiciona, aleluya. O Dios di gloria, abi bo cas, bo vida matrimonial ta bendiciona. Tata nos ta bin cu nos ruman Magali Miguel. Gloria na Dios, aleluya. Tata, danki o Dios pa Magali Miguel den mente aki, Señor. Bendishoná ta Magali Miguel tata ke saka djaluna ki e djes un di augustus ki e sa o Dios e ta pertenese na e kurpa e sa o Dios huntu ku su rumannan den unidat di un akuerdo en ke perde pasobra tata no ta su mes boluntat e boluntat di bo Spiritu Santu di abo aba guia Magali i abo duna un toke speshal anto en ke perde mas e ke koe ku dos man Bendishoná bo ta, Magali, pasobra e sabiduria ku e konosementunan ta divino nan ta. Nan ta bini di Dios djariba. Anto Tata Santu, danki, o Dios Tata, pa su guia. Danki, o Dios, e ta bini abo tur honor i gloria pa su yu, pa su trabou, pa su kas, pa su ser kerí, tur kos pasobra e ke ta kubrí bou di e presioso sanger. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios, Magali Miguel, huntu ku nos den mente, ki mi ruman laga nos. Yama Dios danki den un akuerdo. Danki Tata pa bida Magali. Danki Tata, oh Dios, pa bida Magali, bida su yu, bida su ser kerido, oh Dios, su trabou, su kas. Danki bo boluntat den su bida, oh Tata, guia di bo Spiritu Santu, e palabra ku ta prioridat den su bida, oh Dios, Tata, e zelo ke tin pa konosé bo mas ke aserka, pasobra e sa ku bo manta riba dje kaba, Señor, pero e ke mas ki bo. Magali ke konosé bo mas ke aserka, Tata, ministrá, ministrá bo mes den su bida. Ministra konosementu i sabiduria, o Dios, lokual nan ken komprondé kel sa, o Dios. Laga e sa ku ta bo ta Dios. Laga e sa ku ta tur kos ta di bo, Tata. Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa tur kos, o Dios. Danki, o Dios, kubri bo i e sanger. Danki, o Dios, den meinta aki huntu ku nos dilanti bo trono. Bo trono di sabiduria i konosementu, o Dios, pa tur dia, tur dia, o Dios. Bo palabra mi ta bisa tur dia, bo grasia, bo miserikòrdia ku bo kompashon ta nobo. Den su bida tambe, o Dios, pasobra un ta sakrifisio esaki ta magali, un ta sakrifiká, bo ta sakrifiká tu menta, pero esaki ta un obedensia na e palabra di Dios. Anto obedensia ta Hesus kompleto, mansu mansu. E di bin ku tur kos e kami. Gloria na Dios, Magali. E meinta ki bo tene bendishoná. Unda ku bo yega nan ta mira e gloria. Unda ku bo yega, unda ku bo yega papia nan ta risibí e bendishon. Kada un pashènt ku bo yega serka mi hari, serka serka bo, bo yega serka nan ta hari, nan ta hari ku bo pasobra nan ta mira algu ku bo mes no sa, algu tremendo kuminsá krese den bo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, ministrá den e mente aki den mi den mi Magali. Tata Magali, laga Magali sa, o Dios, ken ta Dios. Dios, ku tabata Dios imposibel bo ta hasi posibel, invisibel bo ta hasi visibel, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Dame nos ta danki, Tata. Danki pa Magali su bida, bida su yu, su ser kerí, risibi un sanashon tremendo, un kos divino, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e intervenshon divino di bida di Magali, ku tur kos ku ta sosodé den su bida ta djariba, Señor. Nada, nada mas di su mes boluntat. Tur ku ta rònt dje lo mester mira e kambio den su bida, pasobra el a kis pa abo. Anto den bo presensia, oh Dios, mi no por keda meskos. Ora bo bai den presensia di Dios, mester tin algu tin ku sosodé. Un kambio mester bin, un kambio ku bo mes no ta mira, pero esun na rònt di bo tur tin ku mira ku algu ta sosodé den bo bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bo ta bendishoná Magal den nòmber di Cristo Hesus. Abo ku bo kas i bo ser kerinan tur kubrí pou di e sanger presioso, Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ruman Tata Carlin Torres. Bendishoná ta Carlin Torres de mente ki Tata, oh Dios di gloria, e poder di abo, e tur kos di abo de mente ki guiado di bo Spiritu Santu, biniendo huntu ku su rumannan tur den un akuerdo de unidat, Señor, oh Dios, pasobra mi sa aki ta bo hòrthuis, aki ta su kas, huntu ku tur su rumannan ku, oh Dios, ku nos ta motivá otro, enkurashá otro, oh Dios, pa forma un kurpa, pa bira kurpa ku Hesus ta bin buska. Den spiritu i den bèrdat. Anto asina ki, o Dios, kuminsando bo dia, kuminsando e dia, o Dios, manera Dios ta bisa, fe meinta, fe meinta krea e presensia di Dios den bo kas. Krea e presensia di Dios den bo kas, pasobra e presensia di Dios ta tur kos. Niun hende, niun karni, niun yu, nada no. E presensia di Dios ku bo ta biba den lanta den dje tur mente, esei ta bo forsa, esei ta bo gloria, esei ta tur kos, pasobra Einan Dios ta, den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Danki pa Carlin, o Dios, cu ta hunto cu nos te meinta aki, e meinta bendiciona aki, e meinta glorioso aki, e meinta caminda bo poder ta ministra, caminda caminda, o Dios, Tata, ta bo ta papia, Carlin a bin, o Dios, pa na bo tur honor y gloria, pasobra Tata sa ki importante ta tur meinta pa cuminsa den bo presencia, pasobra su yunan ta bendiciona, su nietonan ta bendiciona, su cas ta bendiciona, E mesun Dios ta bendiciona pasobra e ta cria atmosfera di bo Spiritu Santo den su cas dor di ta den un acuerdo cu tur ser humano den nomber di Cristo Jesus. Laga nos tur yama na Dios danki pa nos ruman Carlin Torres. Danki pa e famia Torres completo. Danki o Dios pa bo yunan, bo ser kerinan, bo nietonan o Dios, bo cas den Purmerend tur caminda cu bo yega o Dios pasobra bo Dios a permiti bo carga su gloria unda cu bo yega den Purmerend nan tin cu mira algo algo apart. Nobo den bo bida pasobra Carlin tur meinta bo tei anto ta por nada den bano e meinta na ke te presencia di Dios e atmosfera den bo bida bo ta cambiando en nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria e meinta ki o Dios danki pa guia bo Spiritu Santo danki pa bo boluntad danki pa kosnan di abo den bida di Carlin Torres bendiciona ta Carlin Torres e meinta ki o Dios di gloria bo palabra bo poder o Dios ka posiciona den su bida un manera ku hende mes por a bota pero Dios a yega Dios a yega den camina, mande no por yega den bo den bo bida Carlin, na bo un toke special, keda bo persevera, keda bo persevera den bondad, den cosnan fiel, den berdad di Dios, pa bo conoce Dios mas ta cerca, pasobra Dios ta laga bo conoce un punto di dje, pero Dios tin hopi cos mas grandi, e cos cu bo kere ta imposibel, esey ta ser posibel, esun cu bo kere ta invisibel, e ka ser visibel, permiti Dios, permiti Dios yega nan Carlin. Permiti Dios posishoná su mes den bo bida kompleto, den bo kas, anto dor di abo den bida di bo ser kerido, bo yunan ku bo nietunan. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, e Palabra, o Dios, ta poderoso. E Palabra asina poderoso dor di nos, o Dios, komo un kanal, un kanal ku ta bin den bo kas papia den bo bida, o Dios, pa bo Buta tur barera stret, pasobra e reino ta serka, Carlin. Aleluya, gloria na Dios, bendiciona bo ta, Carlin. E dia djawe, oh Dios, pidi Dios mas sabiduria, pidi Dios mas conocimento, pidi Dios yuda bo den locual lo bo comprende bo por ainda, pero tur cos bo por, den e reino tur cos bo por. Ora bo papia ta abri pa bo, ora bo grita ta contesta. Na bo, oh Dios di gloria, bendiciona di corazon cu Carlin ta sigui haci awor cu ta yega Manolo Tushi dilanti bo trono di Dios. Oh Dios, poderoso bo ta, aleluya, Tata danki, oh Dios di mainta aki, mas rumannan ta bini, oh Dios di gloria, poder di abo, e gloria di abo, tur cos di abo, danki, oh Dios, pa Ana Marie. Bendiciona ta Ana Marie di mainta aki, oh Dios di gloria, poder di abo, locual ta guia Ana Marie, ta nada nada di hende, nada nada di carni, tur carni, alma y carni ta ser. klabá na krus den mente aki. Spiritu di Dios guia bo, Ana Marie. Guia bo, Dios, Ana Marie, pa bo yega den e presensia di Dios huntu ku bo rumannan den un unidat, den un akuerdo, pasobra bo sa aki tin poder, bo sa ku den unidat, den un akuerdo tin tin Dios su gloria ta einan. Danki Tata, o Dios, pa sabiduria i konosementu den mente ki den mi di Ana Marie. Ana Marie, o Dios di gloria, permiti Dios guia bo. Dios sa, Dios gusta bo, Dios stima bo, Dios sa kiko bo ta deseá, pero para pa Dios, para pa Dios i grita na Dios den spiritu i bèrdat pa Dios obedesé bo mes, kita tur karni fei bo, kana den e kaminda di bèrdat. Grita na Dios awor ki Tata entrega total. Anto nos komo konhuntamente den un akuerdo rumannan, laga nos grita na Dios, Tata danki Tata pa bida di Ana Marie. Kòrda bon Beibel ta bisa, Bendishoná bo ta ora bo ta resa pa bo ser kerinan, resa para bo rumannan. Rumannan laga nos Grita na Dios, Danki Tata pa bida Ana Marie. Rumannan no lubida mi ta bolbe bisa scritura aki ku Bijbel ta bisa den den buki di Job kapitulo 42 versikulo 10. Dios ta bisa Job a resa asina tantu pa su amigunan ku su ser kerinan tur apesar ke ta den tur kos. Pasobra esaki ta den man di Dios kaba. Bo sa ku bo ta den man di Dios. Awor bo tin ku ta un kanal pa bo pidi pidi Dios bendishona yu di otronan. Anto esei ta e orashon ku bo ta hasi pa bo prome. Esei ta lokual ku Yòb a hasi. Anto Dios di kuné pasobra bo a resa pa nan, mi ta bendishona bo ku dòbel di tur lokualnan ku bo ku bo ta tin. Gloria na Dios, mi rumannan, kada un nòmber laga nos menshoná nan. Danki Tato Dios pabia di Ana Marie. Danki Tato Dios pabia di Ana Marie, oh Dios, Ana Marie su yu, su ser kerido, Dios, su kas, su trabou, su negoshi, tur kos den Almere. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki bendiciona Ana Marita, oh Dios Tata, ki ta victorioso den e mainta ki yega hunto cu nos den un acuerdo, pasobra no ta facil, un, un caminda limpi, un caminda puro, caminda bo mester ta para hunto cu nos, caminda puro, ke men enemigo ta gusto ora bo bini pero Ana Maria bo ta den victoria. Bo ta ten victoria pa bini huntu ku nos den mainta ki pa engrandesé bo nòmber. Tata, danki, o Dios, pa bida Ana Marie. Danki, o Dios, pa e sabiduria, o Dios, ku ta enkontrando dilanti bo trono awoki. E trono di bo Dios, un trono bendishoná, un trono di grasia, un trono di miserikòrdia, un trono di kompashon, un trono di sabiduria, di konosementu, di inteligensia, di tur kos, o Dios. Laga nos bisa, Yeshua Mashiach kompleto e trono ta e Galatos 5:22. Amor incondicional, oh Dios, e poder grandi di bo, Dios, gracia, pasenshi, miser, dominio propio, tur cos ta di bo, Dios di gloria. Bendiciona Ana Marie de mente kita, oh Dios, e cielo ta abri. Ana Marie caminda bo ta, oh Espíritu Santo, cambia atmósfera completo. Papia na Dios, papia na Dios, oh Dios ke tende, Dios ke tende, kiko bo ke pa Dios hasi? Di bo corazón, Ana Marie, papia na Dios. Pasobra nos tur a menshoná bo nòmber den un akuerdo, bo ta Dios ke tende e kos den fe bo boka. Bisa Dios un entrega total. Tata, posishoná bo mes den e situashon aki. Mi no por mas. Mi bida ta di abo. Bin biba den e kas aki, Tata. Anto saka tur kos ku no ta di bo pafó. Kòrda bon, bo bisa Hesus bin den bo kas. E ta pará na e porta. Ana Marie, Revelacion capítulo 20 versículo 3, e ta batiendo na porta, pasobra bo lag'é drenta no bia ainda, pasobra ora bo lag'é drenta e tin ku saka tur kos kunta di Dios. E lokual ku bo mente ta mira di Dios, no ta lokual ku bo kurason mes ke. Para pa Dios saka tur kos fei bo bida, pa bo bida ta limpi, pa e boluntat bo sa kon bendishoná bo ta ta. Bo sa kon tur kos, e kamindanan ku, e portanan ku Dios a abri pa bo. Portanan ku Dios sabi nunka no ta sera. Ta depende na bo mes. Depende na bo mes ku bo keda perseverá den e bèrdat, anto sin gaña bo mes. Den nòmber di Kristu Hesus, anan odi bo ta un dia tremendo, un dia bendishoná. Papia na Dios pasobra bo ta kubrí bo dje sanger, anto den un akuerdo bo ta ser protehá. Nada no por yega serka bo, anan odi mil ta kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero bo ta protehá. Kanando den sombra, sigui bo someté na e Palabra di Dios. Bo momentonan apart ku bo tin ku Dios ta hopi importante. Keda bo perseverá den e direkshon ei, pasobra Dios stima bo. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios, aleluya! Danki Tata, danki Tata, ki tremendo bo ta, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat teniendo, oh Dios. Ana Maria, bendishoná bo ta, aleluya. Sí, mi Señor, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Isaria Wanga. Isaria, Isaria Wanga den e nòmber di Yeshua Mashiach mainta ki ta un mainta tremendo, un mainta djesun di augustus 2025 djaluna, un djaluna di un siman bendishoná. Tata, tanki, oh Dios, ku Isaria Wanga sa, oh Dios, den bo presensia. Hunto cu nos un acuerdo, e tur e grupo ki ta bendiciona. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, p'e sabiduria y conocimento cu bo dun'é. E boluntad di guia bo Spiritu Santo duna Azaria Wanga, ke la bin hunto cu nos den un acuerdo, Tata, para hunto cu nos, Tata, y grita na bo, Tata, danki pa tur cos. Y nos tur den un acuerdo, oh Dios di gloria. Laga nos yama Dios danki pa bida Azaria Wanga. Danki, Tata, oh Dios, p'e boluntad di abo, Señor, den su bida. Danki pa su ser kerinan, su cas, su trabou. Danki, oh Dios, e boluntat kompleto i guia Spiritu Santu di dia djawe. Danki, oh Dios, Tata, tur lokual, tur plan di enemigu, tur lokual nan ku ta desakuerdo, tur, oh Dios, ku ka bini den direkshon di Sarawak, den e nòmber di Kristu Hesus, nan a bai di kamino, a bin un den posishon pa nan. Bendishoná i saria wanga ta den meinta kita, oh Dios, ka somete su mes, somete su mes, bin den e presensia di Dios huntu ku nos komo viktorioso, Tata, dilanti bo trono, kaminda ta bo ta ministrá. Kaminda bo ta manifestá bo palabra, o Dios, ta yega un kaminda, o Dios, den su bida, kaminda e mes ta por verwachta ta ministrá, o Dios di gloria, ministrá den su bida, laga algu nobo sosodé, algu ken komprondé, ken sa, Señor, o Dios, pero ta bo poder, ta bo gloria, den nomber di Cristo Jesús, mi sa rewanga, bendishoná bo ta den mente ki bo trabou, bo kas, tur kaminda ku bo yega, rende, o Dios, ku papia ku bo lo risibí kosnan nobo, palabranan divino, pasobra bo ta un bendishon kaminda bo yega. Bo ta un bendishon pa tur hende den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Sanger di Kristu, o Dios, kubri bo kompleto. Nada, nada ku ta di Dios ta por yega serka bo, pasobra nan a bai tera seku, pasobra nos ta den un akuerdo. Anto Spiritu Santu ta manda e kandela kaminda bo ta den nòmber di Yeshua Masihi, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta isá remente aki. E palabra di Dios ta skèrpi. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, mi Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Tata Santo, nos ta bin ku nos suma, oh Dios, Ruth Mila Pers. Bendicionado Ruth Mila Pers, de mente ki ta tambe sa, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso. Ruth Mila Pers sa, oh Dios, tur mente sigui den bo presencia, oh Dios. Tata ta tremendo. Bendicionado Ruth Mila Pers ta comprende sabiduria, conocimiento, oh Dios. Di halabin, Tata, tur kos ku dos man tene ku bo tin pe tur dia. Danki Tata, o Dios, Rutmila Persa bini huntu ku nos, Tata, o Dios, laga nos grita, Tata, danki, o Dios, pa Rutmila Persa su bida. Danki pa su yunan, su ser kerí, o Dios, su kas. Danki, o Dios, Tata, bo boluntat den su bida kompleto, bo sabiduria i konosementu, Dios. Amor inkondishonal, o Dios, dominio propio, o Dios, pasenshi, o Dios, i perseverá, o Dios, pa su momentonan ke ta sucede, o Dios, e buska bo kara, kuminsá lesa su Beibel, hasi orashon pasobra, o Dios, pa e ta keda pikeda den bo presensia huntu ku nos, Señor, o Dios, pasobra nos ta biba den bo presensia. E un akuerdo, e unidat den e presensia di Dios, krea, krea e presensia di Dios kaminda bo ta. Anto kon bo ta krea, Ludmila? Den orashon. Papia na Dios, keda ketu i no laga hopi hende bin serka bo. Hopi hende ku ta di mundu, hendenan ku no konosé Dios, invitá di ta huntu ku nan. Pasobra nan ta bin buska bo di kita e pèrla ku bo ta risibí tur mainta, e lokual ku bo ta risibí di Dios tur mainta, ten'é pa bo so. Anto hende hende ta bin guiá dor di enemigu pa bin buska modo di kita bo pas, kita bo trankilidat. No permití e kos ei. Den e nòmber di Kristu Hesus. Lo mira pèsa bo tin un dia tremendo. Bendishoná, aleluya, Tata danki, o Dios, pa nos ruman Kenneth Mackay. Bendishoná bo ta Kenneth Mackay den mente kita de palabra di Dios ka yega serka Kenneth, o Dios, i guia Kenneth un manera tremendo. Tata, o Dios, ku tur mente Kenneth, o Dios, ta pará, o Dios, guiá dor e Spiritu Santu. Bendishoná. Haleluya! Gloria na Dios! Tata Santu, bendishoná bo ta, o Dios. Bendishoná, o Dios, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta. Bo ta bendishoná, Dios, pasobra kende ta ser guiá bo Spiritu Santu tur dia. Kende ta un ai ku nos tur meinta. Tata, Bendishoná e tata, oh Dios Tata, ku tur porta bo ta serando. Tata, danki, oh Dios Tata, pa kende mente ki Tata bina bo tur honor i gloria. Oh Tata, pa su yunan, su nietonan, tur ku ta rònt dje. Den e kaminda di Señor, oh Dios, pa e un kaminda, ke pa e un kaminda, oh Dios Tata, kaminda abo ta di abo, kaminda ta bo reino, kaminda ta bo boluntat, kaminda ta tur kos ta di abo, Tata. Danki, oh Dios, laga nos tur yama Tata, danki, oh Dios, danki pa bini Kenneth Mackay. Danki, oh Dios, pa su yunan, su nietonan. Danki pa e famia Mackay ku pers kompleto di Buena Vista, di Hoogvliet, di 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 mundu di Piscateraweg, di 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 Rotter di Amsterdam, di Dordrecht, di tur kaminda. Famia pers Mackay ku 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 wanga tantu den nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta kende den meinta ki Tata, oh Dios Tata, pa sabiduria i konosementu ku Dios ta duna bo, ku tur meinta bo sa bo ke pèrdè nada, tur meinta bo tei pasobra bo sa, oh Dios, e presensia di Dios tur meinta. Bo kuminsá bo dia kuné, bo ta bendishoná, bo ta kana den un direkshon tremendo. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e meinta ki kende ta kai, oh Dios Tata, den bo presensia, Tata, shelu ta abri, angel ta subi ba, kende papia na Dios, pa Dios tende bo, tende bo stem. Dios ke tende di bo mes kiko bo kiko bo ke pa soste. Dios ke tende bo mes papia boluntat di Dios ke tende bo mes papia lokualnan ku e sa tur kos. Pero e ke tende bo mes papia, keda keda bo papia na Dios. Keda bo papia na Dios pasobra e orashon ta yega manera un lo toshi dilanti e trono di Dios. Bo ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo kas kompleto ku bo yunan kompleto ta kubrí pa dje presioso sanger. Anto e kaminda ku bo ta kana ta un kaminda glorioso. Tene duru pasobra e spiritu evangelist ta riba bo bida kende. No laga bai, tene duru anto bo ta fiel tur mainta pasobra principal ta e mainta bo kuminsá dia ku Dios pasobra Dios a kre'é. Te a bisa laga ta lus den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Danki Tata pa bini Kenneth. Danki o Dios ku Kenneth ta komprende o Dios ku tabata Dios di tur kos. Kenneth ta komprende tambe o Dios ku tabata Dios Todopoderoso den nomber di Yeshua Mashiach, Dios. Bendiciona Kenneth Mackay tremendo ki Tata tur kos ka sosode ta diablo den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios. Araba Santo Robo Sete. Aleluya. Gloria na Dios. Si Kenneth asina mes. Aleluya. Bendiciona bo ta ruman. Gloria na Dios. Aleluya. Tata danki o Dios. Danki o Dios nos ruman Poppy Pasial. Bendishoná bo ta papia pa e meinta ki e meinta glorioso, e meinta di Dios, e meinta kaminda poder di Dios, e Spiritu di Dios a guia bo papi. E djesun di augustus 2025 djaluna bendishoná kuminsá aki papi. Bo sa kaba papi huntu ku bo rumannan miserik huntu ku bo rumannan ministerio mi ta bendishoná tur mei di unidat di un akuerdo. Gloria na Dios. Tata danki o Dios pa bo sabiduria, danki o Dios pa bo konosementu. Danki o Dios ku bo guia popi pa sial huntu ku nos den meinta ki tata pasobra ta nos ruman e tambe ta tuma for parti dje kurpa e tambe ta huntu ku nos Señor o Dios den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria popa bina bo tur honor i gloria no pa su pero pa su kas pa su yunan pa su nietonan huntu ku su rumannan pasobra e sa den un akuerdo di unidat di un poder anto mester ta limpio anto puru den nomber di Cristo Jesus Spiritu di bèrdat e Spiritu di bèrdat ta ser revelá den meinta ki den bo bida popi. Nos tur konhuntamente den un akuerdo, ruman, laga nos grita na Dios, Tata, danki! Danki, Tata, o Dios, pa bida e papia pasial. Danki, Señor, o Dios, pa papia pa bida pasial kompletu. O Dios, danki, o Dios, ku bo laga papia sa ku te te porta, o Dios, pa e evangelio, e bon notisia ku ser ministrá. Pasa tur te che yega kaminda mande no por yega den e famia pasial kompletu. Tur esunnan ku konosé Cristo tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ku ta Cristo e poder. Anto e lus ku ta nan ta mira dor di papi, algu tin ku sosodé pasobra e palabra ta bai bin bashí. O Dios di gloria, bendishoná, o Dios, ta papi pasialdemente ku su yunan, su nietonan, su kas, su ministerio, tur kos di abo. Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, ki bendishoná. I bendishoná nos tur ta papia huntu ku nos Tata, o Dios, sabiduria i konosementu ta ta e momentu ki dilanti bo trono, bo trono kompletu. Anto nos tur, rumannan, Beibel ta bisa, kaminda dos òf tres ta, einan e spiritu di Dios ta. Ruman, nos ta hopi. Manera di Pentikòs. E di Pentikòs nan ta ta hopi, anto e spiritu di Dios ta baha manera kandela. Nan ta ta hopi den un akuerdo, den un pensamentu. E spiritu di, ora e spiritu di Dios ta baha manera kandela, Pero e candela ba riba cada un individual. Gloria na Dios. Awe mi ke bisa bo pobe bo ta hunto con nos. Espíritu di Dios ta mane candela den bo casa hoy. Ta minis permiti Dios ministra den bo vida. Permiti Dios yega un caminda hende no por a yega. Permiti Dios yuda bo pe sanger sanger cubri bo cas completo. E caminda cu bo ta cana ta bendiciona den e nomber di Yeshua Mashiach. Oh Dios, Popi papia na Dios. Bo sa ku popi bo sa den un akuerdo. Popi bo konosé orashon. Bo sa ora ku e rumannan tur ta huntu den un spiritu di bèrdat, anto tur ta resa pa otro. Popi bo sa e poder ku tin. Beibel ta papia di dje. Bendishoná bo ta popi kada un orashon ku bo hasi ku bo ta mira Kristu den bo kas. Bendishoná bo ta popi bo bida ku bo kas kompleto e tèmpel di Dios. Bendishoná bo ta papi kada un kaminda ku bo kana, en tin ku mira Kristu. Bendishoná den drachten di nan lo ta algu nobo lo sosodé, pasobra Spiritu di Dios ta bai pa repente algu mes sosodé. E ora e bin bek, oh Dios, ta fiesta lo tin den shelu, aleluya. Gloria na Dios, papi, un dia bendishoná pa bo, bo yunan ku bo nietunan di éksito i prosperidat, bo bida kompleto kubrí bo dje sanger, bo kaminda ku bo ta kana ta protehá bou di e Halto Todopoderoso den e sombra di e Mesias, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Tremendamente ki tata, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Mm. Mm. Aleluya. Tremendo. E, e mente que domina tremendo. Aleluya, tata. Ki bendiciona nos tur ta, Señor Dios. Ki bendishoná nos ta, Señor o Dios, pasobra ta bo kuminsá tur kos. Lokual ku e no por hasi, Señor o Dios, abo si hasié. Tata, nos ta ri, nos ta grita na bo tur menta, pasobra ta ta bo poder, ta bo grasia, ta tur kos ta di abo, Dios di gloria, aleluya. Mm. Aleluya. Sigui bo ministrá, Señor o Dios. Sigui bo ministrá den mente aki, Señor o Dios, pasobra ta bo palabra, Señor o Dios. Sigui bo ministrá, Señor o Dios, pasobra bo ta tur kos ta di abo den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios. Nos ta grita na bo konhuntamente, pasobra Tata, o Dios, ta bo grasia, ta bo poder, ta bo gloria, o Dios. Aleluya. Mm, aleluya. Ora ba santo robo seteria laba santo. Aka nos be waki ku mi bote kena. Ora ku mi bota manera un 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 cosa un uh, lei bote candela ki se esaki ta bom pa nos tiempo. Ai wata na. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan tur. Laga mi te bota algo otro ki. Aleluya. Tata ministra bo poder, Señor, oh Dios. Ministra bo poder grandi riba nos bida, oh Dios di gloria, aleluya. Ora ba santo robo seteria laba santo. Aleluya. Gloria na Dios, sí mi Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Espíritu Santo. Espíritu Santo, me seta manera, me seta manera candela. Oh, gloria na Dios, aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ku ta bo poder. Danki, oh Dios, ku ta bo gracia. Danki, oh Dios, tur kos ta di bo, nada no ta di hende, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus. Tata, danki, oh Dios, laga nos mete candela aki, candela aki mi ta gust'é. Amen, aleluya. Gloria na Dios. Taba sorry pa tur kos, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Mm. Poder bo tin, Señor, oh Dios, tur poder ta bin di abo. Tata e mente ki, Señor, oh Dios, nos ta grita na abo e kantela ku bo a sende. Sende, Señor, oh Dios. Sende den kada un kas, Señor, oh Dios. Sende kaminda mande nun por a yega, abo ta yega nan den mente ki. Glorifiká, oh Dios di gloria, aleluya. Nos ta yama riba tur kos den mente ki, Señor, oh Dios. Bo palabra. Tata, bendishoná sa unda ku nos yega. Bendishoná, oh Dios, ta ken ku nos papia kuné. Bendishoná, oh Dios, ta kaminda nos ta kana. Bendishoná, oh Dios, ta tur kada un bia, oh Dios, ku nos resa nos palabra. Nos ta bendishoná kada un bia ku nos hasi orashon. Nos ta bendishoná, nos kas ta bendishoná, nos trabou ta bendishoná, nos kasá ta bendishoná, nos yunan ta bendishoná, nos nietonan ta bendishoná. Bo palabra kompleto ta un bendishon den nos bida. O Tata, danki, o Dios, nos enemigunan mes, Tata, ta bendishoná, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Nos ta proklamá bendishon riba nos enemigunan, pasobra nos no tin enemigu, Tata, nos un kreashon di bo, Dios. Nos kurason ta limpi, nos kurason ta puro, o Dios di gloria. Bendishoná nos kada un ta den e mente aki, o Dios di gloria, aleluya. Laga nos hasi orashon pa nos profeta. Profeta Zoraida, den nomber di Cristo Jesus, oh Tata, danki. Danki, oh Dios, Tata, pa bo sirbidor, bo mensahero, Profeta Zoraida, e meinta aki, djesun di augustus 2025, oh Dios, bo palabra, bo palabra, oh Dios, bo, bo, bo mensahenan tur ku ku a ser ministrá, ka ser ministrá den e meinta aki, oh Dios, den su bida, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Tata, danki pa guia bo Spiritu Santu. Danki, oh Dios, pa e boluntat di abo, oh Dios, ke la bini huntu ku nos, ke ta huntu ku nos, ke ta tuma parti, ke ta profeta di ministerio mi ta bendiciona, e profeta di ministerio mi ta bendiciona ku bo forma, oh Dios, e mensahero. Danki, oh Dios, pa ta Zoraida, Zoraida, Zoraida Jansen, oh Dios, Tata, danki pa su bida. E momento ki, oh Dios, den, den obedencia, oh Dios, huntu ku nos, dilanti bo trono, ruman, oh Dios, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki. Danki, Tata, oh Dios, pa bida nos profeta. Zoraida, Danki Tata, oh Dios, pa bida su yunan, su nietunan, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, pa ser kerido su rumannan tur, e famia Winston Jansen kompleto. Danki, oh Dios, pa boluntat den su bida kompleto awe. Danki, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki, oh Dios, komo mensahero, oh Dios, ka su mes disponibel pa bo por papia tur di dje, oh Dios, den tur situashon, den tur nesesidat, den tur bida, den tur matrimonio, den kada un ku komprende. Danki, oh Dios, ke sa ku tur lokual ku ta risibí di abo ta p'e mes, ta un ta un kanal e ta o Dios p'e bai n'e pueblo, p'e bon p'e bon notisia yega kaminda tin ku yega. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, danki pa sabiduria, danki pa konosementu, danki, o Dios, pa su rudianan ke ta dobla i lenganan ka konfesá den su bida, o Dios, kon bon Dios ta. Bendishoná e ta, o Dios, tur lokual nan, o tur e promesnan, tur lokual nan, o Dios, ku bo tin p'e ku ta ei ei. Bendishoná e ta, o Dios, kada kada bes, kada, kada versíkulo ku a bira bibu den su bida, o Dios di gloria. Danki, o Dios, kubrí kompleto bo dje sanger. Danki, o Dios, e sanger, o Dios, ka purifiká limpi, limpi. Anto e palabra di su testimonio, o Dios, ta basha tur forsa bo, ta basha tur pres, tur Presencia lo besa bo bendiciona ta, oh Dios, e presencia di Dios cu nos ta biba den dje. Bendiciona ta, oh Dios, tur locual en ta tende, ken ta tuma nada pa su mes ta papia direct n'e pueblo, oh Dios di gloria. Bendiciona ta, oh Dios, cu la papia den mi bida, oh Dios, laga mi, laga la papia den mi bida, bendiciona cu la papia den mi bida, oh Dios, cu m'a comprende e potencial mas fuerte y e luz a cende, resplandece riba e proposito cu mi ta cana riba dje, oh Dios di gloria. Danki Tata, oh Dios. Danki, oh Dios Tata, ki bendishoná e ta. Danki, oh Dios Tata, oh Dios, tur lokualnan ku ta tipo ku ta bin den su bida. Danki, oh Dios, pa orashonnan spesifik. Nada nada rond pa kosnan di bèrdat, espíritu, espíritu di bèrdat ta biba den e kas aki, oh Dios, ku nos ta komprendé. Danki, oh Dios, pa e unidat, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e forsa di abo. Danki, oh Dios, pa e spiritu di obedensia di tur dos banda, Señor, oh Dios, ku nos Ku nos a bira uno den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, ta bo poder, ta bo gloria, no ta nada nada di nos mes, tur kos ta di abo. Bendishoná bo ta, Tata, tur lokual ku bo tin pa nos. Bendishoná bo ta, oh Dios di gloria, porta ku bo abri pa Zoraida, Señor, oh Dios, Tata, tur e portanan ku bo abri na su kaminda, oh Dios, manera bo disi Revelashon, nunka mas por sera, anto esunnan ku bo sera, nunka mas por habri, pero bendishoná ta, Dios, nos komo pareha huntu, Señor, oh Dios, Hunta ku nos yega, oh Dios, forti nan robes tin ku basha bo, pasobra e Spiritu di bèrdat ku ta ministrá dor di ami, dor di Profeta Zoraida, ta tremendo. Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios ki bendishoná bosan tur ta rumannan, bosan ta menshoná nomber di profeta, nomber di pastor den bosan kas, un, un, un relashon íntimo, oh Dios, den un akuerdo kaminda nada un por para kontra nos. Nos rumannan sa kaba e kaminda ku nos ta yega, nos mes no sa, pero Dios si sa. E kaminda ku e ministerio ki ta yega, nos mes no sa. Nos ta kana den obedensia. Anto Dios ta hiba nos tur. Rumannan mes a komprendé, nada nada di nos mes, tur kos ta di Dios. Nos tur kos ta di Dios. Amen. Danki Tata pa e obedensia ku ta mas haltu ku sakrifisio. Danki ku bo a siña nos, Tata, o Dios, e direkshon ki ku nos no a kompra, nos no sa, pero nos ta obedesé nos mes den dje, pasobra ta un porta ku bo a habri ku nunka mas por sera. I kada palabra, kada plan ku bini kontra dje, nan a ser kondená masha dia kaba bai tera seku, pasobra no ta individual nos ta, nos ta den un akuerdo, e un akuerdo kuminsá fei den shelu, e Tata, e Yu, e Spiritu Santu, anto el a baha riba nos, ami ku mi kasá den un akuerdo, anto nos ta relis'é den tur rumannan su kas ku ruman su bida, e grupo un akuerdo. Unidat i un akuerdo, nos ta release den bo kas, risibié den bo kas, pa bo kas tin pas i den union, den un akuerdo, risibié den bo kas awor aki, pasobra nos a risibié kaba di shelu, e ta trese e un akuerdo di pas, e trankilidat, e armonia tremendo den nos bia, nos kas, anto awor nos ta release den bosan kas, risibié rumannan, risibié den bosan kas awor aki, aleluya. Risibi outoridat di unidat den un akuerdo. Pasobra nos ta un ministerio den un akuerdo. Nos ta spiritu di bèrdat. Nos ta bin ku lokualnan ku ta skibí, nos ta bai p'e bèk. Trese nan pa e pueblo. A bira nonchalant. Hoogste tijd. Mester sali predikadornan mas manera do. Danki Tata o Dios pa kada un ku bo laga bini huntu ku nos ku ta sostené ministerio den spiritu i bèrdat. Danki o Dios esunnan ku abo a yama, no esunnan ku nos ke pa bin, abo a buta ku ta sostené e ministerio den spiritu i bèrdat. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona bo ta den mente ki, oh Dios, bo palabra ku tin poder, bo palabra ku ta tur kos, bo palabra, oh Dios, ka kebra tur yogo, oh Dios, trae kaminda pa nos kana, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Tata, mente ki Tata, oh Dios, e poder di abo, ta bo poder, oh laba santo robo sete. Hallelujah. Yes. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. E Dios ta bendiciona nos ruman tur dia. Tur dia pasobra nos ta den uno. Nos ta uno den un acuerdo. Oh Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki pa nos ruman na Haira de Caster. Aleluya. Gloria na Dios na de castramente que bo un mento bendicioná, un mento ku bo ruman un acuerdo, un mento tata ku Spiritu Santo guia bo na aire unto ku nos pa recibi tur honor y gloria. Ta danki o Dios tata dun pa bo duna Dios tur honor y gloria y recibi Dios su voluntad den e mente ke pa bo casa y bo camino bo yunan tur ku ta rond di bo ta bendiciona. Tata den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona na aire de Castro ta e mente kita, o Dios unto cu nos, o Dios, bo palabra, e pueblo, tur cos, tur cu tur cu ta rond di bo lo ricibi bon dia, bo Tata, danki. Danki, Tata, laga nos bira den un acuerdo. Tata, danki, o Dios, pa bida na aire de Castro. Danki, o Dios, pa Richard. Danki pa pastor di cas. Danki pa su bida matrimonial, Tata. Danki, o Dios, Tata, pa su yunan, su nietonan. Danki pa su mama. Bida di salú. Danki, o Dios, Tata, e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki, o Dios, pa boluntat den su bida. Danki, o Dios, e kaminda ke ta kanta tremendo. Bendishoná na e casa den mente ki, Tata, o Dios di gloria. Nada nada di medio di nos. Tur kos di abo, Tata, den su bida. Danki, Tata, huntu ku nos den mente, huntu ku nos dilanti bo trono. Bo palabra, o Dios, bo boluntat, o Dios, tur kos tur te dje den bida di pastor di kas. O Tata, danki, o Dios, p'e unidat den un spiritu, p'e unidat den un akuerdo. Bendishoná na e kas tremendo ki ta den palabra di bo ka ser ministrá dor di ministerio. Mi ta bendishoná. Ta yega un kaminda den su bida, o Dios, p'e sa, Señor, o Dios, e ta tene duru, Señor, o Dios, pasobra e sa, o Dios, e fuente di bèrdat. E sa, o Dios, e fuente tur mainta. E sa, o Dios, esakinan si Tur meintanan te, o Dios di gloria, danki Tata, o Dios, e poder di abo, Yahweh, e meinta ki, o Dios, na aire de Caster, o Dios, laga nos tur yama Dios, danki pa bida na aire de Caster. Danki pa bida, o Dios, di, di Richard. Danki pa bida su yunan ku su nietonan. Danki, o Dios, pa bida su mama, o Dios, bida salú. Danki, o Dios, pa boluntat den su bida. Guia bo Spiritu Santu. Danki pa e pas Jehová Shalom den su kas. Danki, o Dios, pa Jehová Rafa, sanashon a tuma lugá den su kas. Danki, o Dios, e karni, e sanger di Cristo a ser kubrí, nan kas a ser kubrí bou dje sanger di Cristo. Malesa ku dolor tur kos ta keda leu. Den nomber di Cristo Hesus, o Dios, danki, o Dios, pa e kandela sendé den mente ki den su kas. Bendishoná na e reda kas trata mente ki ta, o Dios, huntu ku nos. Bo palabra bira bibu, algu nobo a sosodé. Bendishoná na e kas ta turmenta, asina ki Señor Dios a sa ku tabata prioridat, ku tabata tur kos den su bida. Ta danki, o Dios, pasobra dor di dje bo ta ministrá den su kasá su bida, den pastor di kas su bida, dor di su yu, na su yunan, na su nietunan, o Dios, tur ku ta rònt di dje, nan tin ku tin e spiritu di obedensia. Danki pa e spiritu di obedensia ku ta ministrá rònt di dje den su kas, den su bida, den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Ta bo boluntat, ta boluntat di ñuende. Ta bo gloria, ta gloria den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona bo. bo ta nere de castramente kita hunto ku nos, oh Dios, den bo presencia, oh Dios, en ensalsa bo nomber, na bo tur honor y gloria, oh Dios, ku tur kos ku ta di abo a sosode en su bida, en nomber di Yeshua Mashiach. Gradisi, oh Dios Tata, gradisi Dios de aira, kon bon Dios ta, bendiciona bo ta den bo trabou, den tur kos ku bo hasi, ken ku ken ku yega serka di abo den e siman nobo aki lo risibi bendicionnan, pasobra bo ta kana, bo ta biba, bo ta kana den e presencia di Dios, bo ta bo ta biba den e presencia di Dios, bo ta karga Dios su gloria, ta den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, ta bo boluntad, un ta boluntad di nuevo na área di kas, di e familia di kas kompleto, bo ta sigui, bo ta bendiciona, pasobra bo ta e porta. Evangelio ta pasa tur di dje i ministrá den bo bida, den bida di tur, den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu kompleto riba dia djawe. Danki, o Dios, pa e komunikashon íntimo ku bo da riba mi tur mainta. Danki, o Dios, mi ta boluntat niuende, pero mi aire kis pa abo. E ta bendishoná, su kas ta bendishoná, su yunan ta bendishoná, su trabou ta bendishoná, su kas ta bendishoná, tur ku ta rònt di dje ta bendishoná, pasobra e ta esun ku ta bin dilanti bo den un akuerdo tur meinta, hasiendo bo boluntat, kumpliendo ku tur lokualnan ku ta di bo Dios. Den nòmber di Kristu Hesus, naira bo ta bendishoná den meinta ki. Aleluya! Gloria na Dios, Señor! Aleluya! Ki poder, ki grandi bo ta, Señor, oh Dios, den bida di nos kada un. Tata, nos ta bin ku Zenaida. Danki, Tata, oh Dios, pa bida di Zenaida, oh Dios, den mente aki, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Zenaida, den mente aki, Tata, oh Dios, tur kos ta spiritual ta den mente aki, Tata, nos ta grita na bo. Zenaida, huntu ku nos, Tata, danki, oh Dios, pa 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 Ki bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa Zenaida su yunan, su nieto. Tata, danki, o Dios, Zenaida huntu ku nos. Laga nos tur grita na Dios. Tata, danki pa bida di Zenaida. Danki pa bida di su yunan. Danki pa bida di su nietonan. Danki, o Dios, pa Zenaida, o Dios, Tata, su trabou, su kas. Danki, o Dios, pa tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat grande. Danki, Tata, o Dios, ku Zenaida sa, o Dios, ku ta bida Dios Todopoderoso. Bendishoná bo ta Zenaida di mente ki huntu ku nos den un akuerdo al e trono di Dios. Pasobra bo sa e trono di Dios, e trono di Dios ta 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 bo prioridat. E trono di Dios ta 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 einan bo mester ta. Bo ta bahor den e grupo huntu ku nos tur mente den nòmber di Cristo Hesus. Tata, bendishoná Zenaida den su trabou ken ku bin papia ku no lo risibí kosnan nobo. Bendishoná Zenaida ta, o Dios, bo boluntat ta kontinuá den su bida. Bendishoná Zenaida ta, o su yunan, su nietonan, Su rumannan tur Techi, Melvin, tur, tur ta bendiciona. Jan van Kappel ta Jeshurun completo ta bendiciona. Danki Tata, oh Dios, bo palabra, bo voluntad. Tur cos diabel den su bida. Danki, oh Dios, e portanan tur cu bo a cera a keda cera. Esunnan cu bo a habri nunca mas lo cera. E bida di Zenaida lo tin prosperidad y exito. Danki, oh Dios, pa su, pa e sabiduria di su mannan. Danki, oh Dios, e mente, e, e pas cu bo tin na su mente, den su curason. Danki Dios e e sabiduria y conocimento di abo ke ta encontra di tur cos nobo den su bida en nomber di Cristo Jesus oh Dios. Ministra den su bida Señor. Ministra den bida di Zenaida oh Dios pa Zenaida ta bendiciona. Ministra den bida di Zenaida oh Dios pa Zenaida comprende cu tabata Dios Todopoderoso. E Alfa y Omega oh Dios ta abo. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, den e mente ki Tata, glorifica su nomber, bo nomber, oh Dios, Tata, den su bida, oh Dios, Tata, pa tur locualnan, oh Dios, ka bini contra di bo, contra di bo, Señor, oh Dios, riba bida, Señor, cada un plan dje enemigo, cada un idea dje enemigo cu ke bin riba, Señor, di su cas, cu su yunan, su bida, of su bida, en e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, nan ta bay tera seco y nan lo ser condena, den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bo ta bendishoná, Zenaida. Gloria na Dios. Bo yunan, bo kas ta bendishoná, tur kos rònt di bo ta bendishoná, nos ruman stimá. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Alabansa na bo nòmber, o Dios di gloria. Aleluya. Ora ba santo robo sete rebe si ataraba sonto. Oh, ta bo palabra, Señor, oh Dios, ta nada di hende. Ta bo gloria no ta nada di hende, Señor, oh Dios, pero Tata, nos ta bendiciona e siman aki. Nos ta bendishoná, o Dios, nos ta bendishoná kada hende ku bin papia ku nos, lo risibí bendishon. Unda ku nos yega, nos ta un bendishon pa kada hende ku nos papia kuné. Tata, ta bo boluntat, no ta boluntat di niun hende, pero Tata, laga nos kana den kaminnan ku ta pertenesé na abo. Laga nos kada unda ku nos bai, o Dios, ta pertenesé na abo. Tata, laga, o Dios, kada, kada kos ku bin riba nos ta kosnan di abo. Tata, siña nos, o Dios, lokualnan ku nos no a komprendé, o Dios di gloria. Tata, nos ta bin ku Mirelli de Castro dilanti bo trono. Danki, Señor, o Dios, pabia di Mirelli de Castro den mainta aki. Bendishoná ta Mirelli de Castro de mente ki ta oh Dios bo palabra bo voluntad tur kos di abo den su bida. Danki Tata oh Dios Mirelli de Castro bo tei teina. Aleluya pasobra mi ta mira hopi hende ta bini anto mi ta find out e nombernan amen gloria na Dios Tata danki oh Dios pa Mirelli de Castro su bida. Danki, o Dios, guia Spiritu Santu di abo den bida, mira el casa den mente ki tata, o Dios, tata, ku mira el casa trambesa, o Dios, ku taba te fuente di berdad, ku e poder, o Dios, glorioso ta bin di abo, tata, mira el casa comprende kaba den un akuerdo tur kos, Señor, o Dios, di un akuerdo, di unidad, di un poder tremendo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e mente ki mira el casa ta bendiciona, Señor, o Dios, pasobra mira ser guiá dor di bo Spiritu Santu i bintu ku nos, Señor, o Dios, i bo palabra ser kontinuá, i palabra bira grandi, algu nobo a sosodé, den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios di gloria, e mente laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pabia di Mirelli. Danki Tata pa bini Mirelli, oh Dios, Mirelli su yunan, Señor, oh Dios, su nietonan, su trabou, su ser kerí, su kas, obra di su man, bo boluntat kompleto riba e dia di awe. Danki, oh Dios, e dia di awe, oh Dios, ta tremendo, anto, Tata, bo boluntat sea kontinuá. Bendishoná ta Mirelli de kas den e dia djawe djeshun di augustus 2025, djaluna ke djaluna ke siman di bendishon, oh Dios, nos a drenta den dje, oh Dios, tur ku ta rònt di dje ta bendishoná, ken ku bin papia ku ta risibí bendishon. Ken ku bin, ken ku yama, yam'é, lo risibi ta den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Laga nos tur tur grita na Dios, Tata, danki pa bida di Mirelli. Danki, Tata, o Dios, pa Mirelli, su yunan, su nietonan. Danki, o Dios, pa Mirelli, su ser kerí, o Dios. Danki pa su trabou, danki pa su kas. Danki pa bo boluntat den su bida awe. Danki pa tur kos ku bo hasi awe ta di, o den di bini Mirelli, ku tur kos ku sosode ta bo boluntat. Danki o Dios, kada stap ke dal awe ta mas pa yega mas serka di abo. Danki o Dios, tur kosnan selestial ku bo tin pa su bida, o Dios, Tata ta risibí nan ku do, e ta e ta e ta risibí nan ku dos man. Danki Tata, o Dios, e tereno, o Dios, ta habrí kompleto, Tata, pa bo planta bo simianan den su bida. Bendishoná ta, o Dios, e portanan tur ku bo a sera, Señor, esunnan ku bo a habri nunka mas lo sera. Bendishoná ta Mirelli, o Dios, den mi aki, Tata, o Dios, e djaluna ki e diesnuebe di E e djesun di augustus ki tata bo palabra bira prioridad den su cas y tor di dje, oh Dios, ke te porta, Señor, oh Dios, e evangelio lo pasa ministra, ministra den bida su yunan, su nietonan, ministra den tur cu ta rond di dje, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bo palabra tin poder, bo palabra ta grandi, oh Dios, tata, ministra, oh Dios, caminda en sa, caminda en yagina, caminda en comprende, tata, papia den su bidanan. Danki, oh Dios, Tata, p'e kurason ku Mirelli tin. Danki, oh Dios, ku taba forma Mirelli. Danki, oh Dios, ku taba be Mirelli den e nivelnan, oh Dios, ku tamba bai den dimenshon, e dimenshon nobo, e kaminda ku nos ta kuri, e kareda ku nos ta kuri aki. Tata, danki, oh Dios, pa for di Mirelli. Su yunan tur lo risibí éksito. Su nietunan lo risibí éksito i prosperidat. Danki p'e fakansi ki, oh Dios, ta un fakansi bendishoná. Danki, oh Dios, Tata, tur lokualnan ku bin riba Mirelli, oh Dios, ku N ta di bo. Den e nomber di Cristo Jesus, nan a bai tera seku, nan a ser kondená. Bendishoná, o Dios, ta kada palabra ku Mirelli papia, o Dios, Tata, ta bai engrandesé bo nomber. Danki, o Dios, tur honor i gloria ku Mirelli duna bo, Tata, pasobra esaki importante ta pa kana e meinta. Kana tur meinta, o Dios, Tata, kuminsá dianan ku abo, o Dios, Tata, pasobra e presensia di bo ta prinsipal. E presensia di bo, o Dios, ta di gloria pa gloria. E presensia di bo, o Dios, ta bira den dimenshonnan haltu. Kaminda N komprondé einan e ta yega, Señor, o Dios, pa imposibel bira posibel, ku invisibel bira visibel. Gloria na Dios Tata, ku su kas, ku su yunan, ku henter nan bida kubrí kompleto bou di e presioso sanger. Tata, o Dios, e ta kanando, o Dios, nan tur ta kana den e sombra di e Todopoderoso. Protekshon, protehá bou di e hala den nòmber di Cristo Jesus. Neaira Birelli, bo ta bendishoná den meinta aki. Aleluya! O Dios di gloria, nos ta bin ku Morela de Castro. Danki Tata, o Dios, pa bini Morela, o Dios, muki bo ta ei, den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Tata, danki. Danki Tata, oh Dios, pa bidi Morel e kas den mente ki Tata Morel e kas ta huntu ku su ruman, oh Dios, Tata, spiritualmente. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Morel e kas ta tambe bendishoná den mente ki Tata engrandesé bo nomber, oh Dios, pa na bo tur honor i gloria. I bini huntu ku su ruman di un akuerdo, Señor, oh Dios, spiritualmente, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki. Danki pa bidi Morela. Morela e kas den Hengelo. Danki Tata, oh Dios, pa su yunan, su nietonan, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bo gracia, bo misericordia, bo, bo, bo compasión tur meinta. Danki, oh Dios, pa bida su yunan, su nietonan, su e palabra di bo kabira bibu i guia di bo Spiritu Santo tur meinta den su kas. Bendishoná ta Morela de kas den meinta ki Tata, oh Dios, Tata, ku lo risibí algu nobo di bo. Bo presensia, oh Dios, ku ta importante pa tur dia den su kas, Señor, oh Dios, kuminsá e dia ku abo den bo presensia. Ta danki, oh Dios, ku bo duna Morela e e sabiduria i konosementu, oh Dios, ku tur lokualnan ku ta ku no ta di bo, ku bin riba dje sa ta e sa kon reprendé nan, e ta manda tur tera seku. Bendishoná ta, oh Dios, nos tambe huntu ku nos spiritualmente sosteniendo otro, oh Dios, i tambe, Tata, dun'é forsa i sabiduria pa e por para den tur kos, oh Dios, ku no ta di bo ku bin riba dje. Danki, oh Dios, e sa, oh Dios, serka bo el el a bin tuma, el a ser konsolá. Ta danki, oh Dios, e palabra, oh Dios, ku ta ministrá den su kas dor di dje, den bida su yunan ku su nietunan i tur ku ta rònt di dje. Dechi na ki tur lo dechi tambe lo risibí e bendishonnan ku Morel ta risibí. Den e nòmber di Kristu Hesus, e famia di Castro ku ta den Hengelo tur ta bendishoná. Den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, laga bo poder, bo konosementu, bo sabiduria, tur kos di abo sigui ministrá den bida di Dechi, oh Dios, den bida di Morel ku Dechi, oh Dios, pa nan por komprondé den unidat di un akuerdo, un spiritu, oh Dios Tata, e bèrdat ta sali bo, e bèrdat, un spiritu di Dios ku ta bèrdat, nada nada robes, den nòmber di Kristu Hesus, duna nan forsa i sabiduria, oh Dios, pa nan por keda komprondé, oh Dios, ku ta e bèrdat ta si liber. Danki Tata, oh Dios, ku bo forma nan manera nan ta, oh Dios, den obedensia den bo presensia. Pa bo boluntat por sigui kontinuá den bida di Morel, den kas di Morel, bida di su yunan ku su nietunan. Tata, pa bo kai tekort na nada, Señor, oh Dios, Tata, pa risibí mas poder, mas, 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 mas gloria, mas grasia di abo den su bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, Morel, bo ta bendishoná. Tata Santu, nos ta bin ku, oh Dios, ku Harold Molina. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona ta Harold Molina den nomber di Cristo e mainta aki. Harold Molina tambe, o Dios, cu comprende, o Dios Tata, cu ta bo poder, cu ta bo gloria, cu ta tur cos di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, Harold Molina sa, o Dios, e djesun di agosto aki, 2025, guia dor di bo Spiritu Santo, cu ta sabiduria y conocimento di Dios Tata, cu e ta hunto cu nos den bo presencia. Laga nos tur grita, o Dios Tata, danki pa bini Harold Molina. Danki Tata, oh Dios, Harold Munir su bida, oh Dios, bida di su kasá, su ser kerí, oh Dios, su su yunan, oh Dios, danki pa su su ministerio, danki pa su trabou, danki pa tur kos di abo den su bida. Bendishoná ta Harold Molina den dia djawe, oh Dios, bo boluntat den su bida, algu nobo di bo ka sosodé, e poder di abo ku ta ministrando tur mainta den su bida, oh Dios, ku algu el a komprondé kaba, oh Dios, e presensia, oh Dios, tur mainta. E presensia di bo ta importante tur meinta, paso dia ser guiá dor di bo Spiritu Santu, oh Dios, pa nada nada ku no ta di bo no por aserk'é, pasobra e presensia ta poderoso, e presensia ta e kandela ku ta mi tras aki, oh Dios di gloria. Bendishona Harold ta den meinta, kita e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé den e nòmber di Kristu Hesus. Harold, bo ta bendishoná. Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa Imelda Sofia den meinta aki tambe. Bendishoná ta Imelda Sofia, oh Dios di gloria, e mente ki, e mente ki ta bendishoná, bo Dios ku Imelda. Imelda tambe ser guiá dor di bo Spiritu Santo biniendo hunto ku nos den un akuerdo ku su rumannan tur, oh Dios, den ministerio mi ta bendishoná pasobra mi sa tin un palabra, tin algu nobo tin ku sosodé den e nòmber di Cristo Jesus. Imelda Sofia, e mente ki e palabra di Dios a yega, Camina man den di pega pa ministrá den bo bida, pa algu nobo sosodé den nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona Imelda Sofia ta tata unto cu nos laga nos tur grita na Dios tata danki danki oh Señor oh Dios pa bida Imelda Sofia di Amsterdam caminda ta ay danki pa su bida bida su yunan su nietonan su cas oh tata bo boluntad completo den su bida den nomber di Cristo Jesus oh Dios di gloria. Ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá mente ki, oh Dios, den bida Imelda, Señor, oh Dios, Tata, bo palabra, bo palabra por ser ministrá bira bibu den su bida, den nomber di Cristo Jesus. Ta bo poder, ta poder renuendo, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Tata, laga bo palabra, oh Dios, ta bibu. Tata, den nomber di Cristo Jesus, sabiduria i konosementu. Tata, oh Dios, Tata, kubri bo dje sanger. Den momento ku Imelda shelu ta bri, papia na Dios, pa Dios por ministrá den bo bida. Papia na Dios, oh Dios, grita na grita sanger di Cristo pa bo ricibi bo sanacion completo. Tur cu ta rond di bo lo ricibi e palabra di Dios cu ta e palabra cu ta divino. Den nomber di Cristo Jesus, Imelda, bo tin un dia bendiciona cubri bo dje sanger candando den e caminda poderoso hunto cu nos den un acuerdo den un comunion, un comunion cu Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman Mirna Brown, aleluya. Mimi konta. Danki Tata, oh Dios, bo palabra, oh Dios, Tata, ku ser ministrá dor di nos en bida di Mirna Brown den mente ki Tata ku ta bo boluntat, ta boluntat di niun hende, aleluya. Danki Señor, oh Dios, Mirna Brown huntu ku nos den mente ki Tata. Den nomber di Cristo Jesus, bo palabra, Señor, oh Dios, bo boluntad, Señor, oh Dios. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, nos ta yama bo danki, oh Dios, cu Mirna Abraham hunto cu nos, Tata. Pa ensalsa bo nomber, oh Dios, na bo tur honor y gloria, pasobra ta bo poder, no ta poder di niuende. Tata, danki pa sabiduria y conocemento, pasobra mi sa, oh Dios, den un acuerdo, Huntu ku tur ser humano tin algu nobo tin ku sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bendishoná ta Mirna Brown den mente ki laga nos grita na Dios, rumannan, den unidat i un akuerdo. Tata, danki o Dios pa bida di Mirna Brown. Danki pa Mística ku ta yui Mirna Brown. Danki pa o Tania, danki pa nan nietunan ku su su nietunan, o Dios. Danki pa tur ku ta rònt dje, su ser keridonan kompleto. Danki pa Mirna su kas. Mirna, o Dios, e boluntat di Dios den e bida djawe. Guia di bo Spiritu Santu tur kos. Danki pa e sanger di Cristo ku a ser derramá na bo kas den di bo bida, Mirna, ku sanashon ta posishonando den bo bida. Danki, o Dios, pa e poder di Dios Spiritu Santu den bo kos, den bo kas, o Dios, ta den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, Mirna Brown, den e dia djawe, 11 di augustus 2025. E palabra di Dios ku ta ser ministrá dor di ministerio mi ta bendishoná den bo bida. Algu nobo tin ku sosodé. I el a sosodé kaba, Tata. Danki, o Dios, pa Mirna. Danki, o Dios, Tata, pa obedensia. Danki, o Dios, e momento ku e sa, o Dios, ke tin ku ora, ke tin ku hasi orashon, grita na bo pa bo boluntat kontinuá. Bendishoná ta Mirna Brown den mente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé, o Dios, ku no ta nada di hende, pero tur kos ku sosodé ta di abo. Danki, o Dios, Tata, o Dios, pa e sabiduria ku bo ta risibí mainta. Danki, o Dios, bo ta ku bo kas ta kubri bo dje sanger. Danki, o Dios, Tata, e boluntat di Dios kompletu, kompletu, pa bo risibí lokualnan ku ta di Dios den bo bida, den e nòmber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná, Mirna. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Mm. Aleluya! Yes! Danki, Señor. Ki poder bo tin, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Tata. Mm. Danki, Señor, oh Dios, aleluya. Ora basete rebesia taraba santa robo soto. Aleluya. Ore besete rebesiti alaba santo robo sete. Aleluya. Ore besiti alaba santo robo soto. Aleluya. Ere besia taraba santo robo soto. Aleluya. La mi, la mi hace administrar chiquito que no, ahora Gloria a Dios. Di Señor. Aleluya. Yes. Mm. Gloria na Dios, sí Señor. Asina nos a sigui, ruman. Den nomber di Cristo Jesús. E palabra di Dios ku ta bibu. A yega un kaminda manda no por yega. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Mi tin un palabra chikí pa ruman, amén. Nos tin un palabra chikitu pa rumannan. Anto e ta bini di bukinan, di buki di Dos Króniko, Dos Króniko kapítulo 26. Versíkulo 5. Dos Króniko kapítulo 26 versíkulo 5. Dos Króniko kapítulo 26 versíkulo 5. E palabra di Dios ta bisa, El a sigui buska Dios. Esaki ta e rei, esaki ta rei, ta rei Usías, tabata un rei ku un hende ku Dios a hasi rei fei ku su diesinku aña. No, fei ku su dieseis aña Dios a hasié rei. Amen. E ta papia asina ki no. Laga mi splika ruman, laga mi resa pa rumannan komprendé. Na Dos Krónikanan kapítulo 26, versíkulo 3, e ta bisa, Usías tabata tin dieseis aña ku el a bira rei, i el a reina 52 aña na Jerusalèm, i e nòmber i i nòmber di su mama tabata Jekolias di Jerusalèm, i el a hasi bon den bista di Dios. El a hasi bon den bista di Dios, i el a sigui buska Dios, i Dios a prosper'é. El a biba den e presensia di Dios. El a sigui buska Dios. Ora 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 Beibel ta papia el a sigui buska Dios, el ta kuminsá su dia den e presensia di Dios. E ta kuminsá e ta biba tur kos henter e dia ta den e presensia di Dios a prosper'é. E tabata un mucha di diesseis aña. Den Dios, ora bo ta sirbi Dios, bo no tin edat, no tin nada. Ku su diesseis aña Dios a hasié rei. E ta stima Dios. El a buska Dios. El a konosé Dios su presensia. E no lag'é bai, el a ten'é duru. Anto ora bo ta den e presensia di Dios, nada un por keda meskos. Bo ta desaroyá, bo ta bai di gloria pa gloria pasobra tur kos ku bo ta hasi ta dependé na Dios. Nada un ta dependé for bo mes sabiduria ku bo konosementu. Pasobra e presensia di Dios ta di Dios e ta. Un ta di bo. For ora bo bin den presensia di Dios, bo no por karga bo karni i bei den nan. Pasobra e presensia di Dios ta spiritu e ta. Anto spiritualmente bo ta formá kaba, anto bo ta guiá dor di e Spiritu Santu. Aleluya! Gloria na Dios! E tabata stima Dios. Tabata un periodo ku Israel ta tin hop den shen aña Israel tin hopi rei. Pero Uzias a reina 52 aña. E tabata ta bon mirá den bista di Dios. Beibel ta papia si e tabata bon mirá den bista di Dios. E tabata stima Dios, e presensia di Dios tabata tur kos p'e. Awe mi ke splika bo, ruman, e presensia di Dios Ta mester ta tur kos pa bo. Anto esei bo ta busk'é, bo ta bo ta form'é den e meinta. Huntu den un akuerdo, huntu den orashon, bo ta forma e presensia di Dios den bo kas. Anto esei bo mesun por form'é. Ta e komunion ku bo tin íntimo ku Dios, e Spiritu di Dios ku bo permití ministrá dor di abo ta forma. E atmósfera, e presensia di Dios, ku ta mas ku tur kos, pasobra sin e presensia di Dios bo no por ta bendishon pa niun hende, anto bo no por papia nada pa engrandesé, pa pa motivá niun hende. E presensia di Dios ta esei bo ta biba den dje, bo tin ku kana den dje. Esei tin pa bo na e dimenshon ku Dios ke pa bo ta, no abo ke pa bo ta. Ami ku mi, ami ku profeta, ami ku profeta ta kanando den e vishon. Pero nos no sa unda Dios ke pa ku nos. Pero nos ta sorry pa e presensia di Dios nos ta den dje tur dia. Sea ta den orashon meinta òf ta tur ora, tur ora nos kombersashon tur ta kaba spiritual. Amen. Natuurlijk bo ta papia kosnan ku ta tumando lugá aktualmente, pero un gran parti nos kombersashon ta spiritual. Bo tin ku mantené e presensia di Dios tur dia. Pasobra e meinta un te orashon so, e meinta e orashon bo ta hasi pa forma e presensia di Dios. E presensia di Dios un tabata forma e spiritu di bèrdat ku bo ta elevá orashon, anto e spiritu di Dios ta bin kaminda ta bèrdat, anto kaminda ta un akuerdo, un spiritu. Anto esei Dios ke forma tur meinta di nos kada un su kas, di nos kada un kaminda nos ta biba. Amen. E presensia di Dios. Esei bo tin ku karga unda ku bo yega, ba e atmósfera ta kambia pasobra e nan ta paga tinu ke nan ta papia, nan por papia nada pa loko pasobra nan sa ku ta sirbi de Dios a yega. Amen. Nan por papia nada pa loko, nan por papia niun palabra malu, tur kos ku nan ta papia ora bo yega nan tin ku keda ketu pasobra nan no sa ki nan papia mas pasobra e kos ku bo ta karga ora bo yega Nan ta duna rèspèt na dje. Un ta nan, pero e Dios ku bo ta karga asina poderoso ku ta kambia atmósfera un be. Presensia di Dios ta masha importante. Ta bo ta bo bèrdat, bo bèrdat, e puru ku bo ta, ta forma, ta laga e spiritu di Dios bin forma su presencia. Pasobra ta di bo e ta, ta di Dios e ta. E presencia, e presencia di bo mes, di bo mes boluntad no por riba bo nunca minda. E presencia di Dios ta trece cambio, ta trece transformacion, ta trece salbacion, ta trece tur cos. Amen. E presencia di Dios ta asina importante den nos bida ku ta e ta e prioridad. Un hende ora bo ta karga e gloria di Dios, e presencia di Dios, bo ta kana kuné. Unda ku bo yega wak, unda ku Hesus a yega, nan a yama su nòmber so, nan a risibí sanashon. Nan a grita na dje so, algu a sosodé. Pasobra bo a papia, a papia un intervenshon divino. Pa papia n'e direkshon anto kaminda el a ser risibí di presensia di Dios. Tur lokual ku sali fen dje presensia di Dios ta e gloria. Tur lokual ku sali fen dje presensia di Dios ta prosperidat, éksito, sanashon, salbashon. Amen. So bo ta papia ku outoridat, ante lokual nan ku bo ta karga ta e poder di Dios. Unda ku bo yega, unda ku bo yega e atmósfera mester kambia, no por keda meskos mi rumannan. Pasobra ta e presensia di Dios. Un tin mas importante ku e presensia di Dios den bo kas tur meinta, anto bo ta tende e orashonnan, e orashon hasi duru pa bo yunan, pa tur hende tende, bo pa bo kas tende, bon wòri ku niun hende no t'ei, pero bo kas a tende e orashon. E palabra ku a ser menshoná e un akuerdo a keda den bo kas pa transformá tur situashon robes ku ke bini ku no por yega pasobra e lokual ku bo risibí tormenta den bo kas ku den bo bida no ta permití e yega seka. Bo ta ser protehá bou di e hala di e Todopoderoso. Bo ta kanando den e sombra. Pasobra bo ta karga E unshon, e presensia di Dios ta ku bo. Bo ta kana i banda e pueblo di Dios un kaminda bendishoná. Gloria na Dios. Mi rumannan, ta asina ei. E kos di mas importante ta, mi rumannan, kòrda bon, ta e presensia di Dios ku bo ta permití Dios form'é tur mainta den bo kas. Ku bo tin radio, ku bo tin televishon, Bo ta laga e e orashon toka den bo kas. E orashon ki riba YouTube nos ta, bo ta mir'é tambe riba televishon. Amen. Bo ta lag'é toka den bo kas. Krea e presensia di Dios. Pasobra e presensia di Dios bo mes no por kre'é. Bo puresa Bo fieldat, e spirit di bèrdat ku bo tin biba den dje i e orashon den un akuerdo, esei ta laga spiritu di Dios bin forma su presensia, bin kambia e atmósfera den bo kas. Bon ora ku ta bo so t'ei, ku niun tur esun ku ta biba den bo kas no t'ei, pero e atmósfera den bo kas bo a risibié. I abo den un akuerdo, den spiritu di bèrdat huntu ku nos, pa permitié bin poseshoná den bo kas i kambia atmósfera hasia di dje. E ta protehá bo kas, e ta protehá bo bida, e ta protehá tur pensamentu ku nan ku nan ke bin kuné den bo kas ku no ta kuadra ku e palabra di Dios, Dios ta lege ke ta pafó pasobra ta ora bo ta spiritual e ta, bo mester mir'é, bo mester kere ku e t'ei. Ora bo kere ku e t'ei, ora bo papia, Tata, mi ta risibí orashonnan ku tur den mi kas den un akuerdo. Mi sa, Señor, o Dios, e kurason ku mi tin ku bo a kambia ki manera bo ta bisa den buki Ezekiel 36, 26, ku bo a kambia mi kurason, hasié limpi di Spiritu Santu Puru, tur lokual ku mi risibí ku ser papiá den e kas aki lo keda den e kas aki. Anto tur plan, tur idea, tur palabra ku ke ku ke bini den e kas aki, Tata, lo ser kondená pasobra bo no ta permití nan. Anto abo ta tene bo kas limpi. Dios ta yuda bo pasobra ta su teritorio, ta su teritorio marká, ta su presensia. Basta bo si sa, bo hori no papia ku niun yu, no papia ku niun nietu, pero abo fieldat na Dios ta laga e palabra bira bibu den nan bida, ta laga e trabou di Dios kontinuá den nan bida. Gloria na Dios! Aleluya! Palabra ta tremendo pasobra e presencia di Dios ta tur cos. Sin e presencia di Dios nada nada no ta continua. Mentira, falsedad, nunca cosnan no por bini di e presencia di E presencia di Dios ta bo tin cu permiti Dios hacié. Ta bo tin cu hinca bo rodia confesa na Dios pa e palabra di Dios por yega Te den e tuti te camina mande nun por yega. Ey e ke yega. Posiciona su mes den bo den su teritorio cu ta di dje. Pasobra por tabata hunto cu nos hopi tempo, hopi ratu, pero bon sa con bo mantene presencia di Dios. Keda bo pidi Dios. No ta surdu Dios ta keda bo pidi Dios. Anto Dios mes ta mustra bo i revela bo, revela bo e kaminda ku bo tin ku plak'é posishoná su mes. Haleluya! Gloria na Dios! Pasobra no tin mas mihó ku e presensia di Dios. E ta tur kos den nos bida. E presensia di Dios ta kambia tur kos. E presensia di Dios ta transformá bo. E presensia di Dios ta trese salbashon. E presensia di Dios ta kambia tur kos. E presensia di Dios ta ora nos entrega total na Dios. Nada, nada mas di nos mes. Tur kos di dje. Tur mehinte e tin hamber ku set pa bo permitié poseshoná ideanan. Laga Dios poseshoná, marka su teritorio. E atmósfera a kambia kompleto. Ta su presencia, no ta di bo, no ta di nuende. Pasobra spiritual e ta, e ke bini ta limpi anto puru pa yega poseshoná su mes. Abo tin relashon íntimo kuné. Kada un bia ku bo wak na kara e ta wak bo, kada un bia ku bo papia na dje e ta kontestá bo. Pasobra bo permitié marka su teritorio, bo permitié hasi teritorio di dje pasobra ta su domein di e evangelio. Pasobra tur lokual bo ta grita na dje, bo ta pidié, e tin ku posishoná su mes promé. Mientrastantu ku bo lag'é atmósfera a bira di dje, mientrastantu ku bo ta den su presensia, tur kos ta en bano. Pero keda bo grita na dje, keda bo papia na dje, pasobra e ke tende bo stèm. E ke tende bo stèm. Presensia di, e presensia ta di dje, aleluya, gloria na Dios. Kòrda ku e rei Osias, Dos Króniko, kapítulo 26, versíkulo 3, resa bai abou. Dios a hasi e, hasi e rei ku dieseis aña. El a reina 52 aña. Den e periodo di Krónikanan ta tin hopi rei den shen aña, pero e ta un di esunnan ku a rei reina 52 aña. Amèn. Pasobra el a somete su mes tur kos na Dios. Dios ta tin gracia den dje. Dios, tur kos di Dios el a kumpli kuné. E ta stima Dios. E ta biba den e presensia di Dios. Nada, nada no por a para su dilanti, pasobra bo pa bo reina 52 aña den e periodo den den na Jerusalem. Mi ke bisa bo, mi ruman, ta ta periodonan di hopi spiritu malu di Jezabel ku masha hopi bal ku tur kos. Pero el a basha hopi dje forte na e bou. Pasobra e ta stima Dios, e ta biba den presensia di Dios. Anto komo rei, komo rei bo ta biba den presensia di Dios. Tur ku ta papia, tur ku ta sigui bo, Tambe automatis pasobra e ta fiel. Ora bo ta fiel, ora bo ta fiel, anto bo ta kumpli ku e boluntat di Dios. Manera Beibel ta bisa, bo ser kerinan tur ku ta rònt di bo, anke nan no ke, ta obligatorio pasobra Dios a yama nos, no ta nos a yama Dios. Amen. Ta Dios a yama nos. Dios ta permití kosnan yega te kaminda bo kere ku no por mas, anto pa bo komprondé ku e gloria ta di Dios. Bo tin ku komprondé ku e gloria ta di Dios, no ta nada di abo. Anto pa Dios posishoná su mes den bo bida. Pasobra bo fieldat te kaminda bo bo ba entrega total, te kaminda ba keda pers perseverá te final. Ta tin un ta tin final, ba perseverá te kaminda ba kere ku un por mas. Anto einan Dios a mira manera el a mira ku Abraham ku Isaac. Anto Dios einan Dios ta mira bo fe ta grandi. Einan Dios ta mira ku bo kere ku pa pa tur ba but'é dilanti tur kos. Bijbel ta bisa mandamentu Hesus, stima Dios ku henter bo kurason ku tur bo ser. Einan Dios ta mira bo stim'é ku henter bo ser. Anto einanan Dios ke yega ku nos tur. No kere ba grita na Dios awor ki ta kla ta ku kel ei. Dios ta hiba bo un kaminda, kaminda ba kere ku bo ta bo so. Einan su einan pa bo bisa e gloria ta di Dios. Ora ba kere bo ta bo so bo no por mas, pero bo fe ta asina grandi, bo persevera den fe. Anto einan Dios ke Dios ke yega ku bo. Anto einan e ta forma e presencia, bo bida, tur cos rond di bo, e ta marca e territorio pasobra di dje. Amen. Gloria na Dios, mi rumannan, bosan ta bendiciona, no lubida, e presencia di Dios ta mas importante cu tur cos. Amen. Gloria na Dios. E presencia di Dios ta mas importante cu tur cos. Un te cuenti pastor papia cu bo, apóstol papia cu bo. E presencia di Dios cu bal permite Dios forma tur mente de bo, tur dia den bo cas. E presencia di Dios ta cambia tur cos. Niun apòstel, niun pastor, nada, nada, niun hende por form'é pa abo. Nos ta kinanan komo un kanal pa Dios ministrá e sabiduria ei pa laga bo sa ku e su presensia e ta formando bo aki den bo kas. Hasi bo mes disponibel pa e hasi e kas di bo, bo bida su presensia kompleto. Pasobra sin su presensia un tin salbashon, un tin sanashon, un tin nada. Tur kos ta bini fo'i su presensia, pasobra su presensia ta Hesus kompleto. Gloria na Dios. Aleluya. Amen. Tata Santu, danki, oh Dios. Danki pa bo presensia. Danki, oh Dios, Tata, ku bo siña nos, oh Dios, tur dia, oh Dios. Nos tin ku kuminsá nos dia den bo presensia. Pasobra bo presensia ta tur kos. Den bo presensia tin sanashon. Den bo presensia tin salbashon. Den bo presensia nos por grita p'e sanger di e trabou ta kontinuá. Den bo presensia, oh Dios, bo miserikòrdia tur kos ta, Señor, oh Dios. Pero Tata Santu, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, bo ta ministrá den bo presensia. Danki, oh Dios, pa kada un ku a komprendé kon importante presensia ta. E presensia, oh Dios, ku ta nos ta form'é, pero no den obedensia. E obedensia ku nos ta bini bo dilanti, oh Dios, Tata, bo ta forma bo presensia. Bo ta ministrá tur di nos, oh Dios, kada un, oh Dios, ku grita na bo, ku hasi nan mes liber, oh Dios, pa bo forma bo presensia den nan bida. Gloria na Dios, Tata, bendishoná bo ta den mainta ki, Tata, nos kada un konhuntamente den un akuerdo den bo presensia. Pasobra bo presensia ta importante. Bo presensia ta hiba nos te dimenshon ku nos nos mester ta. Bo presensia ta laga nos konosé e potenshal di abo ku ta biba den nos. Bo presensia, o Dios, ta einan ta bo gloria. Bo presensia, o Dios, tin tur kos, suavedat, trankilidat i e pas ta bin den bo presensia. Ta danki, o Dios, ku bo ta siña nos, o Dios, ku bo angelnan tur ku ta ministrá den nos bida den bo presensia. Danki, o Dios, Tata, ku nos yunan, nos tur, o Dios, Tambe lo bini den bo presencia pasobra nos port nos ta habrí, nos ta e porta, oh Dios, pa bo ministra tur di nos pa forma bo presencia. Aleluya! Gloria na Dios! Bo presencia ta berdad. Bo presencia e spiritu di berdad, di fieldad di tur cos, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa bo ministra, Señor, den mente aki, oh Dios, di nos kada un su bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo voluntad tabata tremendo den mente aki, Señor, oh Dios. Oh, santo bo ta, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria, aleluya, Tata Santo, danki, oh Dios. Tata, nos ta bin ku nos ruman Reina Petrochi. Dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa bida Reina Petrochi den mente ki tantu ku Reina Petrochi ta huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, spiritualmente. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku bo duna Reina Petrochi den mente ki tantu ku bo bolontat sea kontinuá den su bida. Danki, Tata, oh Dios, den mente ki Reina Petrochi sa ku tabata prioridat, Señor, oh Dios, ku nada, nada no por strobe di ta den komunion huntu ku nos. Bendiciona Reina Petrochi ta den mente ki Tata o Dios hunto cu nos den un acuerdo pa na bo tur honor y gloria spiritualmente nos tur ta grita na Dios Tata danki o Dios pa mama Reina danki o Dios pa mama Reina Petrochi o Dios ta freita su yunan tur cu vakansi Tata tur cos di abo den su bida danki o Dios pa e sanacion cu a cuminsa tuma lugar den su bida o Dios cubri bou di e sanger di e Mesias o Dios Danki Tata, oh Dios, bo boluntad tremendo den bida di Rey den mente ki Tata, oh Dios, ku tur kos ta di abo, nada nada di nos mes. Bendiciona ta Mama Reina den mente ki Tata, oh Dios, locual nan ka ta ricibi chariba, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata, abo boluntad, Señor, oh Dios, den e dia djawe ku sabiduria y conocimento dilanti bo trono. Dilanti bo trono, oh Dios, Reina, oh Dios, Espíritu di Dios ta den bo kas. E atmósfera ta kaminda bo ta awor. Algu nobo, permití Dios hasi algu nobo den bo bida. Komuniká ku Dios, komuniká ku bo rumannan, Reina, pasobra Dios, Dios su palabra, Dios no ta bai bin bashí, algu tin ku sosodé. Gloria na Dios Tata, danki oh Dios Tata pa e dia djawe. Reina su yunan ku su nietonan tur lo risibí sabiduria i konosementu. Tata, prosperidat i éksito ku nan tin un vakansi bendishoná. Danki pa e unidat, o Dios, i e pas i armonia ku tin entre e ku su yunan ku su nietonan. O Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata, o Dios, e mente ki bo tin un dia bendishoná, Reina. Bo sanashon a tuma lugá kaba, bo wòrdu ku nada, bo ta bendishoná, Reina, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios di gloria. Bo tin poder, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bin ku Hubert Capello den mente aki. Bendishoná ta Hubert Capello tambe, o Dios, e 11 di augustus 2025. Tata, bo boluntat, bo kosnan tremendo ku a tuma lugá den bida di Hubert Capello. Bendishoná Hubert Capello ta, Señor, o Dios, Tata, ku ta nada di nada di hende ta kosnan di abo to. Abo so, Señor, o Dios, ku karni ku sanger tur kos ta ser kondená, o Dios di gloria. Den nòmber di Kristu Hesus, Hubert Capello huntu ku nos den meinta ki Tata, o Dios, gritando na abo pasobra tabata prioridad su bida. Tabata e fuente di bèrdat huntu ku nos dilanti bo trono den un akuerdo, den un akuerdo i den unidat di un spiritu di bèrdat, Señor, o Dios, Tata, Hubert, Hubert Capello huntu gritando na bo, Señor, o Dios, i nos tur konhuntamente ta grita na bo, Tata, danki pa bida Hubert Capello. Danki, Tata, o Dios, pa Hubert Capello su bida, o Dios, Tata, bida su yunan, su nietonan, su ser kerinan, bo boluntat kompleto den su bida. Danki, o Dios, Tata, algu nobo ka sosodé ku ta nada di hende, pero Tata, bo palabra ta kosnan di abo, o Dios, ta guia di bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa e sabiduria i profundidat ku ta ser revelá tur mente den su bida, o Dios, Tata. Danki pa e kompashon i bo miserikòrdia i bo grasia tur mente di nobo, manera bo Skritura ta bisa den Lamentashon 3, kapítulo 22 ku 23 ku 20. O, gloria na Dios, Tata, i bo kapèl mente ki Tata, o Dios, Tata. Abo, Señor, o Dios, posishoná den su bida, den tur lokual nan ke ta hasi, Señor, o Dios, su ministerio, o Dios, Tata, ku ta kostan di abo, Señor, o Dios, gloria na Dios. Hubert Capello, permiti Dios sigui ministrá den bo bida. Permiti Dios yega bo un kaminda, kaminda bon verwagt, kaminda ta ei bo mester ta. Tata, ben bendishoná e ruman ki, o Dios, aleluya. Bendishoná ku sabiduria ku konosementu, o Dios. Diariamente mas nobo, mas kosnan profundo, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios. Bo ta bendishoná, Hubert. Aleluya. Hubert Capello, bo ta bendishoná den mente aki. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, Rabba Santo Robo Soto. Oh, Tata, danki, oh Dios, nos ta trese kada un konosí di nos, kada un ruman, oh Dios, kada un ser kerí di nos, Tata, ku por ta den hospital, òf ku por ta riba kama, oh Dios, ta nan kas, oh Dios, òf den kalke verpleeghuis, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, ku nos sa kiko nan tin ku hasi, pero, oh Dios, den mente aki, nos ta elevá e orashon aki konhuntamente na bo trono di grasia, Señor, oh Dios, bo trono di sanashon, Señor, oh Dios, Tata, pa bo derramá bo sanger, oh Dios, kaminda kada un ta, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, pa nan por risibí nan sanashon, Señor, oh Dios. Pa Cristo Hesus, den e momento ki su man ta riba nan, Señor, oh Dios. Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, bo boluntat e mainta aki, oh Dios, den nan bida, Señor, oh Dios. Algu nobo di bo sosodé ku ta nada di hende, Señor, oh Dios, pero Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá den bida, oh Dios, di bida di kada un, Tata, bo boluntat, bo palabra, bo bira bibu, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Danki pa sanashon ku a tuma lugá. Danki, oh Dios, pa Hesus ku ta kamina nan tur ta. Danki, oh Dios, pa nan sinti nan so, nan sinti nan konsolá di Spiritu Santu, ku na e momentu ki dor di orashon ta ser elevá yega na nan, den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, kada un ku a risibí sanashon, kada un ku a risibí nan bo boluntat den nan bida, kada un ku a someté nan mes, oh Dios, den mente ki den bo presensia, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa kada un kas, kada un kas, oh Dios, Tata, bendishoná ta nos, pa nos, ta nos idioma, nos idioma papiamentu, Señor, oh Dios, Tata, nos islanan, oh Dios, di Antias, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Señor, oh Dios, e tres islanan ei kaminda pa forma e idioma aki, e idioma di papiamentu, Señor, oh Dios, ta bendishoná. Danki pa e portanan tur ku bo abri pa nos, pa nos idioma, pa nos pa nos nashon, Señor, oh Dios, ku ta nashon antiano. Danki, oh Dios, pa kada un antiano na Hulanda, Señor, oh Dios, ku Tata ku komprende, oh Dios, ku no ku no komprende ku tabata Dios, Tata ku a forma tur kos, ku no a komprende ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, na e momento aki, den e mainta aki, oh Dios, nos tur konhuntamente den un akuerdo, Tata, elevando, elevando nos orashon, oh Dios, pa nos nashon, pa tur nos antianonan, oh Dios, ku no ta ku ta biba, oh Dios, den den desakuerdo, ku ta biba den desunion, Tata, ku nan kas ta foyòrdu, ku nan yunan ta foyòrdu, Tata, danki, o Dios, Tata, ku nos por elevá orashon ki, o Dios, pa kada un, kada un ku a komprendé ku tabata Dios Todopoderoso, kada un, o Dios, ku no sa, o Dios, ku tabata Dios tur miserikòrdia, den nòmber di Kristu Hesus. Hesus, Tata. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá, o Dios, tur kos diabel den nan bida, o Dios, kada un ku ta riba kaya ku ta den kas, Tata, sende lus pa nan por bai na un, pa nan por bai, o Dios, tanta un opvang, kada un ku ta biba den opvang, Señor, o Dios, Tata, laga nan, o Dios, risibí bo Spiritu Santu den mainta ki, Tata, ku nan por yega den un akuerdo, ku nan por buska un kaminda, o Dios, pa kana i yega, o Dios, Pa bo palabra por bira pibu den nan bida en nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Kada kada matrimonio, Dios, ku ten ku ta den desakuerdo, kada matrimonio, Dios, ku un tata ku bo Spiritu Santu no tei, Tata, den momento ki, oh Dios, nos ta pidi, oh Dios, pidi bo, Tata, danki, Señor, oh Dios, danki ki orashon a ser tende, oh Dios, ku abo lo trese unidat den tur matrimonio bek, pasobra matrimonio ta un aliansa na abo, abo lo trese pas den tur matrimonio, abo lo trese ku e hòmbernan lo bai den obedensia, oh Dios, i tende di nan kasá. Tende di nan kasá, pasobra e kasá ta tende di abo, e kasá ta e profeta ku ta tende di abo i ministrá, o Dios, den bida di kada hòmber. Danki, o Dios, pa e spiritu di obedensia ku den kada matrimonio. Danki, o Dios, pa e unidat den kada matrimonio. Danki, o Dios, ta bo palabra, no ta palabra di niun hende. Bendishoná abo ta, o Dios Tata, o Dios Tata, e mainta ki Tata. E palabra, e palabranan, e palabra di abo, Dios, ka ser menshoná, ka ser papiá den kada aliansa asina abo, kada bida matrimonial, kada kos di abo, Dios di gloria, den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, e palabra di bo ka bira biba, algu nobo ka sosdé. Tata, ministrá, ministrá, o Dios, den den di kada un, Señor, o Dios, laga bo palabra yega un kaminda. Manden di un por yega, Señor, o Dios, den mainta ki Tata nos ta alsa nos mannan. Kada un, kada un yu ku ta riba kaya desolá, kada un, o Dios, ku den bida di droga, bida di alkohòl, Señor, o Dios, Tata, ministrá, o Dios. Laga nan tin un toke speshal den momento ki Tata pa tur por buska opvang, pa nan no keda drumi riba kaya mas boi brek riba kaya i no tin kuminda, Señor, o Dios. Tata, ministrá bo mes den situashon ei. Ministrá den kada un bida, den kada un kas, Señor, o Dios, Tata, tur kas, tur tata ka bela ke mamanan nan so ku nan yunan, anto biba un bida desesperá fo'i riba kaya. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, trese bo pas, trese bo sanashon, trese bo, trese tur kos diabel den nan bida, o Dios di gloria, Señor, kada un mama, kada un mama tambe ka bai fo'i kas, Señor, o Dios, Tata, bo bai usa droga, bo bai bebe, o bai biba den kaya otro hende hòmber, Tata, ka laga nan yunan nan so. Ku nan yuna bai den opvang ku den nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, des un toke speshal, des un toke speshal, o Dios Tata, den nòmber di Kristu Hesus, bo palabra, bo palabra ku ser ministrá den mente aki, o Dios, yega na kada e mamanan ku ta riba kaya pa nan bai nan kas bèk i uni nan, o Dios, pa nan yunan por lanta ku nan mama ku nan tata ta na kas, pa nan yunan por forma un bida, un bida kompleto, den el nòmber di Kristu Hesus, tur dakloos lo bira Tur dak lous lo haña dak pa nan biba bou di dje. Tata, o Dios di gloria, o Dios Tata, uni tur e uni tur e famianan antianonan bek. Tata, laga bo Spiritu Santu, o Dios, posishoná, o Dios, den kada un kas, kada un bida, kada un hende ku no tin kas, Señor, o Dios, den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Aleluya. Tur esunnan ku ta será, tur esunnan ku ta será tambe, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesús, ku laga, laga nan sinti ku nan no ta nan so, Señor, oh Dios, ku tin un grupo, ku tin un grupo den un, den un spiritu, ministerio mi ta bendishoná ku ta, ku ta ora pa kada un ku ta será. Tata, ku nan a bai, oh Dios, den sentronan di korekshon, oh Dios, pa bo por ministrá den nan bida, pa nan ser koregí, pa nan por bira na uno, Señor, oh Dios, pa nan por risibí bo Spiritu Santu i sali un otro hende. Sali kompletamente transformá manera Pablo ku Silas nan ki tabata ta den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, yuda nan. Duna nan, o Dios, hamber i set na bo palabra, na bo konosementu. Laga bo presensia, o Dios, ta kada un bia ku nan lanta mainta, ku nan hasi orashon òf tende algu, tende alabansa, Señor, o Dios. Nan haña un toke speshal den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Nada, nada di nos mes, pero tur honor i gloria ta bini di abo. Ta bo poder, ta bo poder, o Dios, i ta bo unshon. Ta bo unshon, Señor, o Dios, Tata, ministrá den mente aki. Ministrá, o Dios di gloria. Laga bo poder, o Dios, Tata, toka nan, toka kada un. Laga algu nobo di bo sosodé den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá bo palabra i konosementu i sabiduria nan tur di nan bida. Tata, laga bo unshon ta riba nan den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Aleluya. Danki, Señor. Danki, o Dios, bo palabra ka bira bibu, o Dios. Danki, o Dios, taba duna un toke speshal. Aleluya. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, bendishoná kada un ta. Kada un ta ku ta nan so. Tur e yu kos tur e antianonan será na Sur Amerika, na Chile, na Peru, na Brasil, na Colombia, Señor, oh Dios, na Venezuela, den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Kada un famia, oh Dios, ku ta pensa ku nan yu ta pèrdí, ku nan ta será hopi aña, kastigu grandi den e nomber di Cristo Jesus, den mainta aki. Nos ta resa pa nan tur, pa nan no sinti nan nan so. Tur esun na Brasil, e nomber di Cristo Jesus, Tata, ministra i manifestá bo Spiritu Santu den e mainta aki, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona nan ta. Aleluya, Señor, oh Dios, bo palabra ta fuerte, bo palabra tin poder, bo palabra ta gracia, bo palabra ta tur cos, Señor, oh Dios, locual cu abo por haci, hende no por haci. Ta bo bini, oh Dios, den mente ki, oh Dios, ta bo poder, ta bo gloria, ta tur cos, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Ricibi locual cu Dios tin pa bo, rumannan, te palabra di Dios, te poder, te gloria, te adoracion, oh Tata Santo, danki, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ta bo ta ministra, un tende ta ministra. Tata di Kòrsou antiano será tambe na Europa, na Turkea, na Hapon, na China, tur tin tur Afrika, tur e kamindanan ei, na Maroko. Den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, ministra den nan bida, pa nan no sinti nan so. Tata, bo palabra ku ser tresé na bo ora ki Tata yega den kamindanan ta bo Spiritu Santu, oh Dios, atmósfera di nan prezu den sèl kambia kompletamente, oh Dios, oh Dios, pa e presensia di bo. Posishoná, oh Dios, pa nan sa ku nan ta nan so, pa nan sa, oh Dios, tin un grupo, ministerio mi ta bendishoná, ta ora pa nan, den un grupo, den un akuerdo, Tata, tur yugo, tur forti nan lo basha abou, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus. Danki, Señor. Danki pa bo palabra. Danki, oh Dios, Tata de Dios poderoso. Danki, oh Dios, tur lokual ku bo ke sa ñun ku te kere imitar, oh Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ruman Iris Orman. Aleluya. Bendishoná ta Iris Orman den mente ki Tata, oh Dios, ku bo poder, oh Dios, Tata, danki ku bo poder, bo grasia, oh Dios, spiritualmente huntu ku nos. Iris Orman, oh Dios, den mente ki Tata, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, danki pa sabiduria i konosementu spiritualmente, oh Dios, Iris huntu ku nos, unda ke por ta den su kas awor ki Tata, pero es orashon elevá, e orashon elevá den un akuerdo, un spiritu, oh Dios, di libertat, Oh Dios, Tata, ku iris miraba tur honor i gloria spiritualmente huntu ku su rumannan. Tata, nos tur ta yama grita na bo, Dios di gloria, danki pa bida Iris. Danki pa bida Iris, su yunan, su nietunan, su bisanietunan, su kas, oh Dios, e famia Orman Aruba kompleto. Danki, oh Dios, pa su, pa su, pa e boluntat di abo den su bida awe. Danki, oh Dios, pa su salbashon. Danki, oh Dios, pa e transformashon. Danki, oh Dios, pa e hende ku ta ku base awoki. Danki, oh Dios, pa e bida nobo ke tin awoki, oh Dios, kubri bo di sanger kompleto. Danki, oh Dios, den momento ki orashon elevá ku oh Dios den su kas, sanger di Kristu proklamá i e palabra di Dios a bira bibu den su bida. Bendishoná ta Iris Orman de Beinta ki oh Dios e kapitan di ehérsito, kampaná dilanti bo kas den bo trapi bin ariba di Rotterdam Norte, hangel ta subi ba, oh Dios, tantu Dios ke tende bo stem, e shelu ta abri Iris. Papia na Dios, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pa bida di Iris. Bendishoná bo ta Iris, aleluya. Den un akuerdo, Señor, oh Dios, Iris Orman ta bendishoná. E palabra di bo Dios ka posishoná, oh Dios, hasié liber. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Danki, Señor, oh Dios, ta bo palabra. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios. Bendishoná bo ta, oh Dios, Iris, oh Dios, Tata, e ke ta karga lus. Bendishoná bo ta, oh Dios, Tata, ke el a komprendé, oh Dios, kondushi ta pa lanta mainta den presensia di Dios. El a komprendé, oh Dios, Tata, ku tabata Dios ka kambia tur kos desde salbashon, mustr'é kaminda nobo i e boluntat di abo ku ta kontinuá diariamente den su bida. Tata, nada nada di su mes, su karni ta ser a ser klavá na krus. Anto lokualnan di abo ku ta biba den dje a kuminsá desaroyá. Ku ta Galatas 5:22 kompleto ku ta bo frutanan, o Dios, danki pa e amor inkondishonal, pa e presensia di bo, o Dios, dominio propio, mansedumbre, tur kos di abo, o Dios Tata, pasobra dilanti e trono di bo, Dios, e trono ta Yeshua Mashiach kompleto sintá einan, anto ta bo ta ministrá, no ta hende, anto e presensia ta di abo, no ta di nos, anto Iris a komprendé koe, o Tata, huntu ku nos den bo presensia, risibiendo tur kosnan di abo den e nòmber di Cristo Hesus, Iris. Bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia den presencia di Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta, rumannan. E presencia di Dios ta tremendo. Aleluya. Tata, danki, oh Dios. Danki pa mente ki tata ku taba forma tu kos, Señor, oh Dios. E djaluna ki, Señor, oh Dios, 11 di augustus 2025, Señor, oh Dios, un siman nobo. Yen yen di bendishon, yen yen di kos di abo. Un siman, o Dios, ta bo palabra, o Dios, ta ministrando den nos bida. Un siman, o Dios, Tata, ku sabiduria i konosementu ku taba forma nos, aleluya. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya, bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, kada un ku ta te, kada un ku no ta te, pero nos tur ta ruman huntu den un akuerdo i den un spiritu, Señor, o Dios, danki pa liberashon ku a tuma lugá kompleto den mente aki. Danki pa sanashonnan ku a tuma lugá kompleto den mente aki. Danki, o Dios, bo palabra ku a bira prioridat den kada un bida den mente aki. Danki pa guia bo Spiritu Santu den mente aki kompleto. Danki, o Dios, Tata, ta bo presensia, un ta presensia di nos taba formé i pa siña nos, Tata, den un akuerdo, o Dios, den un akuerdo di unidat, den un akuerdo, Tata, ta bo boluntat, ta bo boluntat den bo den bo presensia. Bo presensia, o Dios, ku ta prioridat di nos bida. Bo presensia, o Dios, Tata, ku tabata tabata tur kos, nada nada ni hende. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, sigui bo ministrá, sigui bo ministrá bo palabra, o Dios, kosnan di bo, Dios, Tata, tur kos di abo den e nòmber di Yeshua Mashiach. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ku ta asina ki nos yega na final di dia djawe, o Dios. Ku ta djaluna 11, 11 di agosto 2025, un dia, un siman nobo, nobo. Bendishoná mi rumannan. Aleluya. Danki, o Dios. Sí, Antillas kompleto, nos islanan kompleto, nos idioma kompleto, tur antiano na Europa ta bendishoná. Pasobra nos ta pará pa tur e unshon di Dios ku ta ministrá dor di e ministerio mi ta bendishoná ta yega te kaminda nan ta i nan tambe ta bin den presensia di Dios i karga bo unshon. Pasobra tur yugo desigual, tur forti tin ku basha abou, pasobra nos ta bin komo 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 yunan di Dios, manera bo ta bisa den Gala den den buki di Juan kapitulo un versíkulo 12, Tur esun ku a kere den e nòmber, a la duna derecho pa ta yunan di Dios, anto nos ta yunan di Dios. Haleluya! Un dia bendishoná pa mi rumannan tur. Te mañan ku Dios ke. Aleluya. Keda den e presensia di Dios, mantené e presensia di Dios, no laga niun hende bin kita bo pas i bo trankilidat. Mas mihó, mas ketu bo keda, mas mihó, pasobra ora bo keda mas ketu, Dios ta hasi trabou spiritual e ta. Ora e situashon presentá, no bai papia ku e situashon. Yama Dios danki pasobra Beibel ta bisa den kada kada prueba ku bin nos mes tin goso. Yama Dios danki pasobra ta Dios, ta Dios ta Dios ku ta forma tur kos. Amen. Nos mes no por hasi nada. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Asina mes. A nos mes. Araba Santo. Nos mes. Alaraba Santa Robo Soto Robo Rebe. Sí, Señor, asina que nos llega na fin di nos programa, hermano. Vos ta 100%, 100% antillano, no? Antillano nos ta yu Kòrsou, Bonaire, yu Bonaireano ku Arubiano. Ke men di no tin wega. Amen. Gloria, aleluya. Misterio mi ta bendishoná, ta deseá tur humano un dia bendishoná. Anto mantené atmósfera den bo kas, den bo bida, unda ku bo ta. No papia nada pa loko, tende mas tantu, esei ta sabiduria. Amen. Tende mas tantu anto evaluá ku Dios ke esei, anto ke ke palabra ta bisa, ke Beibel ta bisa di dje. Tur kos ku bo tin ku papia, tur kos ku bo tende, evalu'ele, wak ku ta esei Dios ke, anto wak ku e palabra di Dios ta bisa asina. Amen. Un dia bendishoná. Haleluya! Te mañan ku Dios ke. Sí, Señor. Araba Santa. Oh, te mañan ku Dios ke, mi rumannan. Oh, rebesete, aleluya. Sí, Señor. Danki na Señor. Aleluya.